le ave se taulanga pati le tu le ni taia. Mana tu le ua tau I whanua le sa Tamaligi. Me ia lo leo fai mafonga. Sunga le whawhenga ia haini malpai o ainga. Male ka le sia I pakuranga e me. Fata lofa lo ia I le pa ia ua. Au fia I le nei aso. Aso ta ua. O le toe teimi o le tātou tua fine, o le uso. Ia mo le whaletua. I lona sauninga muli muli. Fata lofa lo ia le tama apostolo ma le tina. Ese le komiti masunga I whawhengainga. Mai so se fata whaitaulanga ua whanga poto I nei taia. Mai se foi a inga o wo. O leo lea moli mailo na saa e le sunga I le sui taitai ao ao le ka le sia worship center I le larolani. O ia foi o le teitai fono o New Zealand ma au kilani. Ia e mai se o whawhengainga. Ia o la moli mai whaatasi mai ngā usuina le pese lea na usu nei. Ia e moli mailo na saa. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia tau whatua tua I le atua. Atu tulai whaatasi. Ia whatua tua mai foi a tau. Te le mena no ai le maoto lo tama. Ana le ai. O whai atu ia te o tau. O te alu e saoni se mena no ai o tau. A whai foi o te alu. O saoni se mena no ai o tau. O te toi sau. Awa. O te talia o tau. Whatasi le mea iai au. Ne iai o tau I le mea o te iai lava. O tau lofo I le mea o te alu iai. Au whamai tōma ia te ia. Eri ie. Mātou te lei loa le mea te mali watu iai. Mātou te mawhaia e whape whea o nei loa le ala. Au o whetalai atu le li o Yesu ia te ia. O au nei, le ala, e upumoni mo le ola. Le alo atu lava se tasi le tama. Pe a leo I mai ia te a. Anai loa e o tau au. Po wai loa e o tau le mea o te alu iai. E amata tunei. O no tau wa aia ia te ia. A wae te tau. O na ofo le ne tino I vale. I le tino ola pea. Ia ofo fo I le ne tino oti. I le tino I le oti lava. Pea ofo fo I le ne tino I vale. I le tino ola pea. Ma ofo fo I le ne tino oti. I le tino I le oti lava. O na taunua I leo le upu ua tu sia. Le o tie o whea o iai lo tui. Le tunga maue o whea o iai lo manu malo. A wā le tui o le oti o le angasala lea. O le malosi fo'i o le angasala o le tula fono lea. Ai whawhetaia I le tua lo tātou ali I whaola. O le na te fo'i na maia. Le manu malo ia te tātou e ala ia ke wiso Yesu. Mātou te whawhitaia oi le atua a wai tu mau au fola. A mātou moni mawina e moni ailo mātou atua au whetalainga. Lo iai langi o lo whatali mo I mātou. Wa e lawana e whetalai. Ina ioto loto te tele. E winga e o lo momoe. Nana i o tau whanau noa whape o isi. E le aiso la tau whamoimoe. A wā whaita tau te tonu. Maliu Yesu kia wiso mo toi tumai. E whape a whoi o nao mai e le atua whaatasi mai ia. E momoe ona o Yesu. Mātou te whai atu whoi.
Le nei mea ia te o tui le fionga lili. I o tolo sele lili. Ma le malosi alo na mana. A walo i elo na nganga. Fa ma fanfananga. I te tono al mea nei. Lau sunga te ta. Ia leo wa ilua nei. E sa o le tina o le kalesia. Tufa te seo ao ma watu staulanga pati. Lord! Au suina le pese ao le avanole tuinatu ia inga mauo. Ia ua le moli mai o le vale alofa e ana i le laula au. E va pe foi pale. So e a we welcome your presence to Natule Sunga Asepi, o your sweet Tayo New Zealand, et Talo e Amatai, Sauning e Niasu. We welcome your presence. We welcome
atua le tamā, le atua le alo, le atua le agaga pai. You are most welcome. You are most welcome. Please come take your rightful place. Tō manao mia lava oe le nei taia. Ia maia tātou mafuta ma oe. Manuia ai le nei mafutanga. Whaafitai mea uma wa e whai. Our most desperate need right now is dear Holy Spirit. Fia maia tātou mafuta ma oe le nei taia au tama. Ma tō manao mia lava oe. Le ali ie e le ona ole. Ma liua mātou mafutai nei. Ai ono o lou le lei wha au au. Au ai le ma whai e le oti o na tau fia lau whanau o na uru whale atu i le ola e whaavavau. Mātou whaafitai mea uma lava tamau e whaia. We acknowledge your greatness. We acknowledge that you are a great God. We acknowledge that you are always good. Whaafitai mea uma lava tamau. Mātou wala au le nei tae ao. E fio mai tātou mafuta ma oe. A fo ini moli mau. Mea umo le awhaia ni nei aso. E mai se lau a fionga whao wina. E le atua o le aso fia fia. Mātou te celebrate tai. Ia le soifu o lau au auna. A mātou wha mawai le nei o langa. Ia ai le aso mātou te toe whiloa iai. We thank you, Father. We ask you that you take control of the day, and we submit and surrender this day into your hands. Whāu'u lau whānau le nei tai ao, whāmanuia e mātou umalawa tamā. Whāmawhanawhana i lau au auna le atua i le mawhutanga le tino nei. But we know, Father God, we are looking forward to heaven, and all of us will have one day like this. And so we surrender our lives to you, Jesus. We thank you and we bless you, Lord. In the mighty name of Jesus, I pray. Hallelujah, Father. Amen. I feel my Hallelujah. O te pese whawhita. O te pese whawhita.
lea so fou lea lofo lea. Afetau tele te mai lo whamaoni lo lelei lo sisi ese loa tautia. Lo wawena te tele o toe maua whatasi e lau whanau lelei aso. Afetau tele lo wanga lelei. Thank you for your love, your mercy, your grace, for your blessings and favor, your anointing and power, everything, in all circumstances. We still thank you, Lord. Yo, yotsi marmariu, te whawhetai a te oele atua, amatu te leno nofo maui nei, larorangi. Whawhetai ua e, whamana waina, whamalolo ina, ngā ruenga Tamaligi. O a whawhine sa tau tua i lo whina. Au whawau pē mātou le tua. Au ngā ruenga ua warawina i mātou whawhetai tamā. O mana tua malo mana tumai ai mātou. A te loa mana io i mātou tangata le anga male angasa. A whetai lo whamaoni malo nei. Ele mātou te toi pe pese lo wa tuai.
Maria, Fatalofa Seo, good to see you in the house of God. Ya o taimil nei o tuspaia, malaua tu le sunga le whawhengainga ya whamanu. Tu tanga le vao, yo ia leo le awhitawina le fionga le atua. Ya. O le atatuanga i loi moli mau. E lua moli mau o le nei tai au. Mea leo le matua vave al tatu saunina. Ya, lewa mus mai lewa una le tu e tolu. Ya, la tu e lo sunga le whengainga molu tu ainga. I tau lunga e le moli mau whaapitoa la val sunga le whaafengai. Ya, le la tu ina tu moli mau o le nei tai au. Tatou whaalongo lo le whi au ta ua mai le atua. Tō matau ina il nei aso mai le tama apostolo. Ya, mal whaaloalo. Ya, le atu ina tu loi. Eulogy to the families, the church, yeah, and especially Pastor Hynie for Tamaligi, yeah, for the Futuya Tamaligi. And out that to what man they vying on us, yeah, man, follow. Le tau whaasolola o waai fo lele telefoninga o le pe familia ya tau. Ya o isi pe nana waai kwam pe moa. Mai se le suele. Apostolo. Ai o te moi fatulou le pa iole. O le nei aso. Mātanga o fia le nei aso na whaia le atua mo i tātou. Tātou oli ma fia ai. Tali tonu o pa ia o Samoa. Ia ua ta oto o se alao. Le ua whanga poto i tonu le. Manu nei. Ia o pa ia o Samoa. Mai le vavau se ia o le wha vavau. A mata mai le tai sama le tui madua. Ia se pa ia lava le tai lo loto na whanua. Pa ia o lo tātou. No, ia whātulo watu. Hau le tai au. Ia o te fia whātalo whātu le pa ia wanga. Sao nei, o sunga le apostolo. Ia male o whainga aluenga pa ia le tua i ona tūranga whaalope. Le o maua o le sunga ia a vele le sailu maili. Ia tama fui sa longo ai mea tau tā longa i tono tātua turu. Ia. Ai mi se fui whaiwhi au tālo whai ua leiso tō lua. Ia, e loto tele. Te fia sina moni mau mo Tamaligi. Tamaligi ia o lona uncle pito i matua. Le fau wai kare moana Soonalole o le foma inifo i Samoa. Le fo ima te whatasi neima. Wala uso le titio. Savea England Soonalole. Al fretua. Ia. Ao Tamaligi. Le sa au mawole sa ta o hana po. Tamaligi whanau mai lo mauso masavea. Le titifo ia maua. Le ile o tenisi. Le la ua
whailangi foi le wholaunga. Ia, ai te tupu mo iei nei, ta maiti nei au fia ila ma le whale tua le whaiwhi au lea. O le ngole Tamalingi, mātou a mata mātou a inga a o mātou no nofoi i le vaenga o le loto a le whale mai mito tua. E te le ala aui o Tamalingi i ei. Whawhenga i le ma le whasanga atu i le tu sae. Whasanga i sifo. Mai o lau whaarongo i o tina. I o i nāna ma fua mai i le ngole o Tamalingi. Te le a Tamalingi sa mātou hola whaatas. Ia, e la i le Tamalingi lea, ia le la ua sola le Tamalingi. Ai tia ia si whaiwhi au leo o leu whaamatai le mātou a inga i sa whaatoa. Taula papa, ia, taula papa lotu tele. O Tamalingi le sa umaua mai fo i ana nafi. E le se tangata e file ualo na oranga, e le pe orina tau whai asi a o Tamalingi, e file mua, ua laki ai a le li leo, haini a Tamalingi, o lona winga le tau sa fia e file mu, e taria ele ata, ia, ai ua whaafu se ia mātou ina ua whaarongo. Wa le fau te si mai ni New Zealand, le ua ato ni le whamasina o usau. Mai o te whawhetai i le awa noa, wa avea ia o masiti seni o New Zealand. Le u whaingo whiena o usau e whaia o tonga whiti. Le ala ua wha, si le weisi tangata e ate au. Te toi sa ua whea, wa au te pule nui, mato nui al mangoto, o whea atu. Se i longa o te whaarongo wa ato atoale, ia malosi. Ia, o no toa o toe watu lea. Sa matala no foi mai le pule o ofiso, pule nuu le vai aso le nteni. Fa mai po te roa toa veo, va le mai loa. Ai, fa maua e peo, leu te fa noi. Ia, o le tūranga lana na o lei ei. Mai, o leo te tau maua, a tonu, po le meo le mo se ava no o Tamalingi e anua e ai fale mai. A me sa tu anga fo mai ia leo te bon ma watu ia haini o le leo le vai ngau au nei. Pe a fatu sa tusa i o le tatu atunu ia e matisiva si tatu atunu o le vo si mai le tatu pale bia. Ia au te lo ia. A mo la van lo si seni le tanga te nei. Ia fa fatai foi le me alo fa New Zealand. O la le o si seni. Au si o to lua. Ele ausia tau sanga i ole. La whatatari lo matua. Sei, mawalo si senti. I o na saulea. Le la pe tau te tai la ua ai ai. Wa atonu o misi. Te le lo i ai a tau la papa ma morinti pe faulinga mai sa i. Fui se teimi sa matapongi ai mua. Ia. Ai ono le whainga tā foi, taunga tā foi, tonga whitinga i nei, pe ale ini pepa no whomau. Ia, a tono po nāle si vaenga, o tau whaatamala lai titi ai. O le, e mānei ai o tonga whitinga i nei. Po le mepo o mua na mawhau ia, tau la papa ma rinti, siti seni le langi. Ia, pe ua le anu ali siti seni o Samoa. Ai, ia ile si aso nā ruatu, ile uo ala whanau lea. Le masanga lea o telefonio lea sa whailana mōni maua na pōma a whamasanga maiko. Atu e whailani whola na whanau, ila u kliniki u teinu e almangoto. Mala kule li whai mai, o le ieri me reu o fia ila. Whako, aise me o pasi sausuenga po. Ia o e foi lini o ngā ruenga ngai ke iei ma kua ke le alu kong. Ai whamai le li, o leu whailo mai o leu maualu sikisengi i usila. Ia whako, ala la e sanga fia i la mai. Mai, o fia o leu ala whaingo fia ngā ualu i usila. Ma mai ka maiki ia pe fia
lau ke le hoi le aonga. Ia, whingo fia ngau. Ia, whapea kala le, au la le umpa i o fia. O whawhia o e voi o le sani loa o le palibi au Samoa. E ngā le leila ngā luenga ngai ke iai. Ia, ai whawere li, o kei roa e au e le. A le whua a kolo fia o le wa maola o sekisengi. Ia, a kāre o whakui. Ia, e la lau whisiri la whai atu ia. Le lau e sekisengi nge nifsila. O te roe whaingo fia e voi na maolo a vanoi Australia. Ia, Amerika. Ai e la le nuu leo te fia whisiri te ate. O e po maua iso sekisengi. Vai le o fiki. Le hai e le o fiki. E ho whakuro e. Te whisiri atu i ate o e pali. O e siua o maolo si te seni langi. O le mea pali e o ke i ale li whai mai. So le. Kwa i e kau whawhewhe ke le li. Whakure e ai. O le whisiri sa o nga leo kua ia o e wanga o kwa i e fia. Ai se e tali mai. O maolo si ki sengi le langi. A e oki kai au. O maoso si ki sengi le langi. Ia, no mai leo matala o matu. Saure li, a kama vili mai i lau whaanga uli. Masanga le langa o ia lau. So le oro koe whawhewhea ue. Koe inga le mangakala. Ia, pei whapenale le langona ai o le leila vaso. Ia, nan tātou toi mānatu. Natu aima, whamanatu ia. Tene le orinti. Ia, ai, e pūre ale e tua. Wa nano whai atu whai rea tala whai i tong whitinga. A ua tofu i tātou ma le taimi ua. Whawhasenga. Tātou te tu uaile me nei, man tua whai le se tātou lalolangi le nei. Tātou te o mai. Ia, whio i soro a. Ia, ai eiri taimi e mutai. Te nofo ma mawhau ia. A ue leo o fitu se fulu valu tau sanga. Au te nofu ma mawhau i le mātou tamba. E oti to e tolu aso a toa le 5 tasi. E mkoa lai kikia. Al mako ki ngā. E oti ua ono rua tau sanga. Ia e mawhau i nā teimi. Oko ngāka o mako kua. A lera waka o mangi i kau sanga ngi. A pēr ma eu le lofo le atua. Ia ai sa o ele upo vo le. E fati le lauti mata. Fati le lauti pura. Le ala e wha vai mai ole. O kenge orinti. Ia. Tātou taria. Hynie. Ia. Tau le papa. Ia. Tau whaarongo mai whai o ngā pō. A maka kusi le lisi. Mahaya. Mahaya le lisi pe a. Ai vai wha le lisi si so soani i ate oire ngā ruenga. Ai lau whautuanga. Ai se rau makua baoli e le siksengi ifsila. Ngā o ma cancel o ma leo mea. O ko me ki alo. Ke la ungo i kain ma keki. Whea ale mea e le koe pu eo e leo leo. Ia, vewa penale le langona i le nei aso o tātua o ria. Ia e ui ai ina whaano noa ono le motu sio mawhutanga. Ia e pūre ale atua. O ana nafi, talato na nafi, nafi oti e nisi o tangata tātou te maasani e le ia. Telefoi na ia uoi, sa o sa tau mai ua. Ia ai na iei foi nai pepe fau na whao popo i ainga. Ona malanga e alua, a uresi, ia e kuku mai si fau, e o foi lai i le so, ia, e foi tangata leo o to sea e ala le maliu ma leoti, ai o iei foi whao popongo e te tono ainga, a le fisiri lana, a o tae au, o e sauni, ia, ai se wha manatu leo a mai rinti tatu sauni, po le ala var taimi e, o mai ei le wala au, ia a ua, tātou sauni, o te whia usua le pese le fo lele, e tau mai ei. A wā lewa a tātou a vai le, mātai o lusi furu mal whā,
Ma reko se fultolu, luka lufutasi. Ya, e matua mau whalawai. Mea o lo ta umai ei nā. Mea i o tātou wa aia nei. Ma fui e lolonga. O le whaata tere ini o le ami o le anga o tangata. Aru luma le whasi o tangata. Wātau tere o le whawhita uli le o tātou wa aia. A tātou mai tau i tala nai nā le whiongpa i ale atua. I wālo angai mea o le atutupu. Ia pe ia le o tātou tau wa aia tui. Pa mata ana alu i luma ia whaale tonu ia. Ai wha manatu mai ia i tātou. O tātou ni whaola. E toi a whio mai Iesu. Toi a whio mai Iesu. Te whio usui nai le pese rea. O le ua o. O le pese rea fwoi le wha manatu mai. Ia. O the second coming of Jesus Christ. Wha pelo no usuina. A iese sina te iloa le whati ia. So son mai a tau. E toi a whio mai Iesu iau e ave lana whanau ia o sa uni mo lona whio mai e ave lana whanau. Jesus is coming from heaven so bright to take his children home. I must be ready when Jesus comes to take his children home. Ia, o si mōni maupupu nā, o se whaamāle si au mo I tātou. Manuia le nei aso. Ala po e lau taulanga patipati ni mōni mau mātango fia ta mā. Molo tau silfia. Mai aso na lole ua lewa na tautua le tātou atunu. O na alo sa suka misina le ia le tasi o le sili lo ia le sa mole mau ana po. Tene le sa tautaua I sa mo tanki. Lewa na matu whiwa I ta longa mawhai masui o le atunu. Pine auro whawhia. Lona tua a le sa mole mau atunei. A o lona tua a o lo whai a onga primary school a vai mea. E vi ai le atua whawhitai le mole mau matango fie. Ia ua so ale ngafa ua le tole a foa le tau talatu. O te ia na po. Ia o whatu ia ni o sole. Ia o te matai mai nā I whasto. Mai nā le tole a foa le ia au. Ia le whailoa ase tole a foa. A ua au tala noa tua i ona. Pea ua so o tatu ngafa ni aso I vi ai le atua. Toi lua mo le mau. Pa longa o lole le upo le atua. Ia. O te pele avanoa le mo le mau ia lua. Ona tu na tu role tatu tama apostol. Ya wale upo le tu ni yaso. On fa lolo. Ya lo sumo le studio de Calesia. Ia le li, te whātele sautau laka pati vie le tua le nita au. Aleluia. Ia, te mua I whātulou le mamalu le tātou sauninga le nita au. Sua I fo il sunga le taitai, sunga le apostolo mar faltua. Pa ia le uwhainga ruenga tofia le atua, mo lantu faltua. Ai mai se le loloa, sa mō poto le nita au moli mawina. Le aso fia o si o matutina. Whaataro whatu fo I pa I ainga na lua. Ia suafa man marol tātou li Iesu ke riso. Ia talitono la whaisina mātou whaamtalanga, whai ilo leo whatau waa, whai masui o si o mātou e kālesia nei. Ia e tuse fo I o le mātou maftanga masi o mātou tina. Ia pole whaltua e Tamaligi.
O le Ioanes fuma le tasi fai upo e lua suma lima. Na maliu losi o mātou tina alwa yaso nā ai wala ulia mātou e avele mātou te lotu. Ia taitai lea mātou son. Mātou atu mo mātou loto wa nuti, wa tai, se tu rou le malumalu. Ai mānei e o le upu sa wha malosi e le sunga le whaiwhenga le nata e au whai mai. Ua whetalai Jesu i atea. Wa o nei o le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai atea e uia i nauti a e ola lava o ia. Amene. O si o mātou tina ma le mātou maftanga. O le nei tangata e tali lava i le ata. A o se tangata fu e tumu le whaalualu. A mana o si o mātou tina se mea. E wha mole mole mai lava i mātou. Tal tonu fo i la le whaalongolongo mai ana pō. Ia, i saunoanga fo i nisi o whawhenga, inga whai mai, ta tauna whai se si whale tua o le mātou tamā. Ia o ta umantara noa le mātou e kāle si ana pō. Le la mātou whai le mātou tamā. Aua ne i tuai, aua ne i vave, whaatali le taimia le atua. Amene. Awai, o le whale tua le mātou te mana o ye. Asau, ia maua o mawinga le mātou tinale. Longo wina la ale maua. Longo winga la ele ai fo i tau foama sa lesa tūlanga rea. Ai, o le mātou tinao se tangata tatalu. Ina ua tau sa ili ni whale o le mātou e kālesia se turo. Ia, o alu watu o whātu whalitua. Ia, ua whai mai la inga le mātou te nofo lātou whale ua mana o lātou whale whātau. Whai mai whalitua. Tatalo. Ia e umarola mako wao ngā pese i po astona. Ia ngā umahalu lo mal mako premiti. Ia ole mātou tatalo tu uai le tua o mātou mana onga. O a ulalangi. O whai atu le mātou ainga. Keringa, kakakalo mo se ka whale mau e le west. Laka le melo ke whainga luenga. Ua u whiu e apalai whale o le west. O sau le sefefi o kwai mai mako wa o ngā pese whai marwhale tua whesa i whiak. Wha maruru atu tina sa ulako e viu le whale o le west. Malo leiloa, ia, wa alu ala ile wa viu le whale. Wa maua le whale, a koe sui le mawhawhau le tamalo na i le whale. Ia, o koe sau o whiak whai marwhawhi, a wa maua sau whale whiak u le ai, whai mai, kei loe. O ngai se lau tatalo. A e latu lo ko le whale e whai e kango lo claim le whale nao lo whale. O luak loa ko e viu le whale. O whiak tama, whawhikai a molingi whale. Au ke vai whapea. O le kiu mai palalangi makaka o le mai viu le whale whaiaku i matu aing. Sori, ia la so ngā kiu waka koro mawhai mai lea tua le whale o kau. O le alau o sao ngeu whaiaku le whale tua ua maua le whale. Ai aka le whale tua whai mai. Kei lo oi. Ngau kakalo lea tua awange e alu le west. Mako vai la o koe. Mea o whatu e te autou. O le mātou tina, o tangata tatalo. Ai autou sila fo i ai. Ai mori mau le mātou tina, pe alu tala inga le mātou e kālesi e poni. Sole. E whea koe maka ukia le tangata ni o Tamaligi pe au ne mori mau le upele atua. Lea fo lau mātou o mai, mau mātou lotu ai, mau mātou mafuta si o mātou tina. O ka se le sona tāua o mātou maua mai ai. Tal tonu o matua ia o ngā ila wali i o sa lesam tau fuale. Ia mātou maftanga masi o mātou tina. Aole mātou mana onga. Mātou ta mawhai whi au. Whaatalitali le taimi le atua. Auane i e vave. Tātou whaatalitali taimi le atua. Ia ole nei foi tangata o Tamaligi. Ia. A mahe a mātou o ngā pese. Ia e mātou te tā ape o tāle tasi tāle lua. O le mako kala e whai wau, tausi le fia umasi o mātou ta māmasi o mātou tina. E ke lere la pisingisi papakiu le i mahia. A tau fia tau saimi papakiu foi la, a so lulu a so tofia sto nai. Haini Tamaligi mahia road. Ai, o si o mātou tina, o le mātou tale whai ea. Tātou oi whai taulau tu pena na maua mai nei aso. Ia e whai meloma tua, e se le tau a amu so le si tau tina. Ia, le nei vaenga le aso. O te momoli atu le whaafitai lau sunga le tai to'o. Ia mai se fo i o le whalitua. Ono le lua whaatua tuanga atoa.
sa o lua tō fia i Tamaligi Hynie whai mō mātou whaaleanganga. Mo le tufori whaftai i sunga i whawhiangai ngā umalawa mō la o tō tatalo i sia mātou ngā luenga. Tali tonu ia o lea a mātou whaatalitali i so mātou tinae pei lava o Tamaligi lea la sa ili mai si o mātou tamā. Al tātou e kālesia, tātou loto tele, tātou wha moe le atua. Mo le atu le nganga whaftai ai ngana lua, ia e maise le lolo o tātou umalawa i tonu le malu le atua le netau. La o tō tatalo, lo o tō wanga le lei, ia o soifua lo mātou tina, mai te ia pā ia mai fo i lava le tai au le nei, ia o sa mātou whamatalanga lea, manu te le ina to e sauninga lo mātou tina le nei wanga le aso, anga le lei le atua, maua le soifua malolo ina le sunga le tai malfatua, pa ia lau whaingaluenga tofia le atua lo whaatuna le malu, i le tu ma le tu, ia ono le atua malantala le lei, anga le lei le atua i pa ia anga na lua, ia ai maua le nei e kālesia, ia le mawhanawhana ma loto tele, ono le suafa Iesu. Amen. Aftai lau sunga le fonga le kālesia mo le mamatanga o fie, ia o le toi mo le maul ne yasu. Sunga i le whawhengainga, ia po le alii, ia o le sa mafuta mo le whaletua le nei. Ai we spatpatsi whailoa e le ona le atua, le mo le mau au tū leo le nei aso. Ia ona se e rau leo le tātu sā. Ia, ia le li. Nā tua lea o le o lawai pa ia o le so. Pa ia lawa mai le wawau e o le wha wawau. Pa ia wha le hanga nu, pa ia wha le tala le lei. Sui sungai wha whengainga, me se le tātou tama apostol, ia to uta, alo li. Ia maletina po le faltua ia palolo. Ia le tua, ha talo whatufo i wo, ia e meiseo, hoi masani le tala le lei. Ia le tua, haftai lo tō su mai, tala mai o ao, moli mauina le nea so fia, ia e peo na iai. O ule loa po whea matai sa umoli mau. Ona makua eu losta. Mai lewa le aso na tua e Tamaligi. Lo ma'ainga. I have lost everything. O ule mautonu. O ule maumanatu. Nanga o whailoa. Ala hele tama. E le langi. Le tali. E o ai le kalesia tu louia, le paia o le kalesia, ma se au whanau whaaleanga. Pai mai lo ulonto, I have given up. I rather go and do something else. Ina o ile mele nei o le tui le o le oki. Man. O ka se ki ngā sole. E lea lala mai au nā lea tua. Nā o iai. E mawhaina ngalo pe a maliu lo uso po lo tua whine. Langa la isi o uso. Mau tua whawhine. Ai a maliu lo tua lua.
ke whaalongo aku I lau whaku. Pe walu aku mai. A mata sa umoli mau le soifua o Tamaligi. Maliu ia Tamaligi wa tolus fulu o nona tausanga. Siang, lai titi. Le aso lusu wha o le tausanga le nei, il masi no te sema. E atoa iai, lona tolus sul ma le fitu. Luas ful ma le wha, e luas ful ma le lima le Christmas. Ko ki a wha nau Tamaligi. I le aso le Christmas. Ia ma plan sa whai I lona aso wha nau. Pena o whai atu, o mokua le I loa ule ngā mea. Lona aso soifua, le sufa masina sulua tasi iwa valu. Tolu suma le ono na tausanga. Ile masina le nei o kitopa. O ia min, ia masina le nei to suma le fitu ia te sema le whai ungo le tausanga le nei. O kitopa. Ilo na aso tolu. O le aso lea na maa whai poi. O lea ua tu o le maa maftanga. I le aso se fulu wha o ke topa o le masina lava le nei. Ia. Taimina wha mawina I le aso lea nana o fia o iai. O le sifulu wha lima I le tai au. Le lau I no whaamatana talaina lea. Ia o le mea na tupu pe I le alu o le nei tangata. Au ngā I la uia au nanga I le atua. I le soifua ngā lue o Tamaligi na manta mai Samoa. Sa ia ana ngā luenga sa ngā lue ila na ngā luenga momua. Sa whai ngā luenga I le AST. Ale company ale Bluebird. Ia manisi lava sa ngalui o ia. Aluai ina ua whaise tasi o pisinisi ale kalesi e Samoa. Ona mana o mia lea ele apostolo e sau e whasosani. Ele tasi o company ale Kingdom Builders pe ona iai. Ia ona sau leo Tamaligi. Tu uala na ngaluenga. Ia o masau whai ngaluenga. I le ngaluenga lea po le company lea sa iai. Ia le sunga le apostolo. Ia mila mafo e peo ona iai. Whai ngaluenga iai ina. Ele teimi lea ele isau e whai ngaluenga. Ola ufisili sa ufisili ai. E ngā whatia ele totoni a kokongi o le whalau papa lea. Ona sosani le tainga. Ale tala le nei tangata. E hanga le lei lava le atua. Ia, au ili singa loa, ma whaile mātonu. E halu, alu e whai ngaluenga. Nā lai ona ia tu ua, ia le ngaluenga pe ona iai. Sa wheo lolo lava si, totongi sa mua mai ai. Pitai, ina ua, aluai, nana ngaluenga I le company le ni. Ia, ona, mana o mia lea o se tangata I totono o le ofisa o le TV po le Kingdom TV. Ia o ila na sau ai Tamaligi ma whai ngā luenga I loa I le ofisa o le Kingdom TV. Ia le kalesia o le worship center. Ia I Samoa. O lona o langa ngā lue le na sa tautua ma ngā lue I totono le kalesia. Se ia o na ma o inisio mission ia po ngaluenga fa mission ngali ia na wana wina I maua. Ia temi lea o whengaluenga I le Kingdom TV a lo ngalue lava I le au fa mission ngali le temi lea. Ia sa yeise wala au sa au mai le taita I le nā taimi. Ia ala I le ngaluenga fa mission ngali. Ia mo Afrika pe ona lau silifia. Ia o I maua sa taita ina le timo
misionale. Na o antu le teimi le asaina o le whaingata o le ngaluenga wha misionale. Ia i le nuu le nei po le atu nuu le nei o South Africa. Ia de whaingofie le ngaluenga. Sa o antu iai. Ai i le teimi le ina ua a mai le whiau le nei ima tala no mai le apostolo ia i maua. Ia manisi fo i o misionale ta pena. Lau visili fo i le nei sa whai ia Tamaligi. Le sa tau whaafonga na po i le mo li maua se tasi o ona uso. E le mana olo na tina e alu i le ngā ruenga. Ona ia manatu wha matua. Le manatu fo i lea sa tupu i fo lava e le lava le mativa wha awhisanga i. Mai se o le vai atu le o ti mai ai i. Mai le manatu o le lomatua. E mamao i lea atu nu. Ia e le iloa pe wha pe whea. Tu langa i ai le atu nu. Petai. Sa mātali le wala au. O tala noi a Tamaligi le teimilene. Li le nā. La so manatu. E whai mai. Tau. A whai o le wala au le ale atua. Ia i taua. Kau. O ina la ina ma teikinga le wala au le nei. Ma hoa i loa i le ngā luenga wha misionale. I le lua i ngā luenga le kalesia na Aiono misionale South Africa. Ia e peo na iai. Na o loo ngā lulu ai le sunga le wha whengainga ia Matthew. Ia mareito ma le nisio au uso misionale le teminei le wha wawina. Ile o atu i Africa. O le tele i o lui tau sa ngā lue ai. Ole tangata lea sa ia feso swani ha ta ule ngaluenga ia Afrika. Ao matu yai lalo se tasi o tangata matauti ia lea tamalo fo ia e le whaingofie. Hau taita ina le masengo misionale. Ai o ile teimi sau el tamalo lea. E whaia na whaatonunga ma whaile ngā luenga pe koe siaki mai le ngā luenga. O hau ale tangata e whekola whai solo le ofu. I le taimi lea. I le whekola whai wae huu whapea le hua lo ofu e te lea ngō use ai. Whe mai le tala le tangata lea le tamalo lea sa mātou whaamautu ai. Come brother, come. You supposed to be lead. You must be lead brother. You are the leader. You must lead. Upua lea le tangata lea. But you are the leader. You must lead, brother. Ia oa me whaale tonu. Oa ua pa u iai. Ia le tele o le mamafo le ngā luenga. Sa ina i le nuu le nei o Afrika. O ia lea sa fesoa soani i lo uloto. Nā laia ona le aise me tupu. Mantua fui tātou Samoa. E tango lo tangata i lo ofu. E whawhetai lo i ai petea. E tango lo seisi le ua lo ofu. Ia e whalongo atu. Pe e sau le afi tono lo fatu. Ia whawhetai le atua o le tinale nei. Sa ia au maia se fia i lo uloto. O upu whai mai. Haini ke le ilai. Wale ke leo lo kingo ke le ilai. Upu lea le tina lea. E whai hatea. Sorry. Tasi o aso au whai le mele. Tā pena le mātou i inga. Ai sau le nei au nau te tau o le tangata o le atua na awe train hei mātou. I le loto wha maua lunga si au mai laro. Sa ulta malo le fe kola fa ia u fa fo alo ke ka penga le vi inga. La tu si o to ro i fa fo. Mai haini. Lo so i fu ale tua. O ia na te aratu le file mu lo loto. O upu ia matala le tina lea. Na o maua i le file he mu i lo loto. I le ngā luenga i South Africa.
ina ua mātou fo I mai matamani. Ina ua mahe alawa le taimia le atua na whaatulanga ina. Ma mai ma hoi Samoa o mailo ina I New Zealand. Ina ua ma mai New Zealand nei. Ngā lulu e ma se tasi o au na le atua. Sunga ia a Mosa. Ke nā malwhaitu e asera. O ina whanau aile, e leo se isi vision fau le melea. Tau sisila mai. Tu lau le pa iho male malu o le atua. E me seo le sunga i le apostolo. E leo se isi mea fau. O ina whanau ai. Le ekalesia ina ua mau mai nei. Whanau le ekalesia lea. I lalo le worship center, Christian Church. Au mga luluea a Mosa Masera. O le tinale nei. She is a woman of God. O te taua au ia le nei tina. Po le nei tangata. O le tangata o le atua. O ke le I whaalo ngoa I le ngai ka ngaka e tautulonga loko I mea le akua. Le winga o le upu. Ke le I whaalo ngoa whai mai, ia aka o ngai lai whai whawhewhea le mea le whawhewhea le mea lea. O le taimi au te whai ato I whaalo ngoa mai tamaling, o mea tau le atua. E vave ia na pa pipi I mailo na loto I lo loto. Lea la inga, whai mai le tala le tasitanganta I ate au. Haini, ai se ae, e ke lua o a whapea maru ko lua I mea uma. Ae, o le winga le nao le tinale nei. E mana o e so soani a te au I mea uma. O alu nei, ai makwai o le iloa whaingi mo meo account. O whata mana le I le kulea. Leanga sa whautua ina ua o soifua. E ke le wha ai mai mea o te whai e wai creator ia ma password ma mea umanga. Me ke wha ai mea wai, ke le loa mea tupu, ai lako lai whai e ke lo whai. Awoi. Ina ua walu le vai aso le whai mea le bank. Ai vai o ia I wakasala mo sa oa inga. O toi wha solo manatu I le whautuanga le neitina whai mai. Sau e whai mea ia. Ka ke le mafuka pia. Ele I se mea na o ilo uloto na. Na o ilo ai o le alu. Ile soifua tamalingi le kalesia. O le tangata tatalo. Pe ona mole mawina. E ila mātou talo lo whaau I puas wharai le tau o le warfare. O le tangata le nei e tau la mua I le tatalo. She is my prayer warrior. Ale walu. E nofo e halu lol tatalo e va ai o ye leto e nofo. E halu ia. Oka ika. Ia mongia. Ka ke kakalo o wai e tolu I tu la mato speaking in tongues. E le koma. E halu. Au ia lea. E halu ia. E whai o pula po le te me umai. Ai halu ata malingi halu ia e la whaafonga le atu au te le alo I se ato se la au. E le teimi au te tango I eu le vai. Ai halu ia. Ia a umana tu whaapea. Whai mai karala pasanta. Ia sau kangolo ulu leo ke kaukuli mo I lunga fo le teimi lea. Ia ale le naha ua I o atu o whao fo I le whainga le. Tatalo. Ala e alu lava. Ile mātou ma ua maftanga ma tamalingi. O se tangata e loto alofa. Pe ona moli mawina lava ia ona winga. Ele ai ma se tangata o le mātou a inga. Le whaafonga mailo ua inga. Ia na misa ma le nei tangata. Le winga o le whaamtalanga.
E moli mau o usoma tō whawhine. E le kai kai iai se upu e tali atu. Pe iai se me te vai a Tamalingi e ita i se tangata. A sau e ata. A o atu le whale e ata lava. A o atu foi mau o e serve mai a. Ki nganga whai ako ngai kangaka. Se su mai te no foi lalo. A whapalpala o e whalitua. A whe mai. Se whapalpala pea. E wana lava na upu. E serve hali puti o le ale mea na te maua. E le kai ngongo foi lalo. Se ilonga lava. E alu le tangata wa malielo no lote e latu le mawhale. Fatua umale au nanga Tamalingi. O se tangata e loto alofa. E alofa tele nana e kalisia. E mise lava. Ia ole worship team wa ia. Sa whaatina ia ile mātou worship team. Ole nei tangata. E le leile leo. Ole tāleni ale ainga lea. Soonalole. E hei tangata pepese. Ia se le fia se tasio o nau tuangane o maliu foi. O tā vita le rile sa pese lava ile. Ele RSA ia taimi ia sa pese la i pese foi e. Ia. Ai le leile leo. O stangata sa tau taua. O ia la lea. Ia e pe soola iai i lona tuangane lea manisio o hona ainga. Ia e hala i le tāleni o le pese. Ia sa whaatina lava i le mātou worship team. O le soifua le nei tangata i le mātou ia e kalesia. O hau le tangata i pe o sana tama fo i lea. E o ke ngi au. Le wingo le whaamatalanga e o ke ngi au. Whai mai. Hynie. Ia o ke le mai ta unei mea i lumo le akua. Mai Hynie. O oe o le whaife au. O oe o le whaife au si ngia. Ia o atu tangata. Le te tū mai o i to tono le whalisa. E manao ia mamua mua i le whalisa ele i waku le kalesia. Sila fia ma moli mau nisi o mātou a inga ma si o tō whine lea mātou te nofu. E kui e ala poa i tai au osa. E tui uma whai to o mātou poto. E kui le whai to o le poto si ona tuangane tulou. Whaatasi ai ma le poto le tamaita ina le malanta. Ia ona fo'i mai lea. Koe kui ma le mapoto lea i wae alu loi whafo kangoloka fo'i lea. Ina ia whaila i kikisi na hau moe. O le toi fo'i mai la Tamalingi waloka le poku au ala e o ke moe lava tulou. Ia pe ia o la ua sasa i le sa malal mawhai koa le ngā kaimi. Hynie, wai lo le taimi, o le loku, o le kaimi o le loku. Ngā fo i lunga tulou lava. Ngā fo i lunga, la kuai, la kale se fuluma le lua. O le taimi o le mātu sauninga, o le tasi le hudi. Tui, ma whai mai lava upu ia. Upu nei, o loo, tangi lava i loo loto. Hea leina le ngalo le nei tangata i loo loto. I tai au o sa, ai mise lava le tāpena ina o le sauninga. E, la ngona upu ia, Hynie, le lotu, la tā le sulua. Ai ke moia, ke fo koe la aku kui poko le si mātou haenga ia. O ana ia, o lana lava lea, masani aso sa uma. Se tasi o sa muli ia, le maa sa muli, ai le imaliu. O wai atu i wafu. O atu mai lau keinga i wafu. Ai peto e, i tu laha male, awha i tu laha, ia por faso 5 minut, i tu laha male faso 5 minut. O nā matale o le mātou sauninga, o laha lawai te le taimi. O wai atu i whafo le mā poto, o laha ua tū mai ai. Ia, ma wala au mai ia te au, hale nei tūlau, e le iai ma se mea ua tāpena ina i lo ulawa tangata. Ia, o le mea monia, ia vai le, wha misi lo nisi mea tā ua pe o le tamaleo ka ele, tūlau. Ia, ai, wawea ona tui, ia le ofu, ia ona o leo o tau wala au mai fafo. Langa o lea, ia, wala au so, mala au so stangata. E te whaalonga tua, ia pe o tau saula wita i nisi o teim. Ia o aula, o tu loi lunga, ma ta pena nisi o mea, ia mo walu loi fafo. Ia maa mailo, e o ke ngia mea au pēr maa o sole moto wei. E saua, e taua i le me ile loto. A upua ia, o oe, o le tai o le kalesia.
o le tama le kalesia e ku yo e fafe o fafe fenga vai mai tangata ia ke o ele ke muli aku la ala aku ia o upu lava nei ele ngalo ai ia le nei tina le lei o tangi lava mo fai atu i le atua ai se hawa e ave ai se o tolua ia o tele ilo o tele ila ngona lava mai pio se taimi muli ane fa mala mau le atua ile aso muli lava o tamalingi le aso sufa ile masina le nei o ke topa sa ta pena ilo na so lua ia le sau le papa kiwa le mato worship team fai nei fundraising for ia saulo i fafo wa ala poa i le taiao le la so lua sau ai fafo mala au ia ona tuanga nema mala au ia o mai e o la kuai la kale kaimi o ko ke loa ka nga va ave papa kiwa susungu wa a le va avea e misi le tele o fa tau le kai au ia on fa le kongu le ka ko waso ele feoloros ka ko kup ia sau lo fa tu linga maniso on tuanga nei fa al kemile o le fa kimwa ia alu la toa wa ko mai le o fa kimu sau fa ofu le li le pito iluma ma fa ye o e ka penga le papa kiu ale kalesia la kuai a ole timu fo ile le aso lua le ia ina wo ia ona tuanga ne manisio o talavo le kalesia fatino na ma ua lola le fale a lai o te manele le paia la o te tono lo poto ale mai poto la o te ta oto lungo le moenga le temilea ma fai la telefoni o le foto ala ile taia ia o saulo i fafo o lo sau i fafo te sau o la e no foi lungo le ngofoa o la inu lana i puti ile taia o la felanga breakfast ia ile temilea e lungo le laulau o sau lava o walu fa pe i lungo le o le aisa o kango susu ele aisa o tae le na o susu ele aisa ai vanele e to ulu mai me to tono le aisa e o kango ro kapo ku fo ile ia o kango ro kapungi le ma aisa le a o le la no fo ile tu tawanga vale mai inu lana i puti lungo le laulau o sa vali mai lo o sula o pese mo fai atu Tamaligi, I love you with all my heart. Tamaligi, I love you. Ia mo kisi le mele lo na ala fau. Ile taiao lea. Ia ngale ku me fa pe le ala fau. Ia kisi. Male upu muli asa ufaya iai. Don't forget that I love you. Lue mai leu. O koe savali lo le poto. Ele o savali atu le poto. O te no follow i lungo lau. Ne tu stusi o mea. Ai vala au mai tu tono le. Ale kitchen po le tono le. Vala au mai. Hynie, ta moe mai fa mole. O ka moe atu loi le teimilea. O te aluatu. E mai. Se e kango mea i lo uru. Kango mai le mele o lo tua ua e masachi lalo. Ia o latu loa masachi longa tua ua fo ile kalo i lalo le mele. Ia mauta mawhai e pō lunga le uru. Ia pila wao me masane tatou upuma kala ko inga ia so fa mai a fa pe se ko ula pō lunga le uru. Ia mo tango tua i se o tō lua i le teimilea. Mata pō me i o lona ala fau. Ina ia mawhai o na toi maua se malosi. I le teimilea, o vai atu. O mea ese mea. O vai atu a saule pia i lona fonga tulau. Oa le ai lava. Ia,
Hau kango kuloa, faa au mai lalo faa pelo na uru. Ma faa ta oto i lalo. Hau tangoloa faile sipia. Ele teimilea. Fai ai lava, fai ai lava. Hau vai atu. Ua pupula mai mata. Awa kangi. Hau kangoloa toi faa tuu mai lunga. Faa nofo mai lunga, faa nofo le nofoa. Anga ngofo ai lunga lona nofoa. Fai kongi mai lona vai lunga o vai. Kongi mai onga vai lunga o vai. Fai mai lo lantal. Kango i fofo mai o vai. Ia, o hau nei. Fai mea fofo, alu lo mo ukima. O vai atu. Ua, o keia le ai mase mea na o vai se fōlinga oki. E le taimi lea. Fofo vai o fai atu ai. Fai mai ka onga ia o mea na o loa mai lunga le Facebook. Mantua mea ia. Ia inga ia flow le le ia ile alo le. Le circulation o le plat. Faku fai le mea lea. Ia mawhai lava. Au vai atu ele ai se fōlinga o se tangata oti. Fai mai lo ia te au. Oi, o fai lo iai. E iai se mea o mamawhai lo mawhauwhau. Fai mai. Le ai. Hau toi fisili. Ke le oi kai ake au. Fai mai. Le ai. Au toi fisili. Leo ia se isi e te leo wha mangaloina. E astanga te leo wha mangaloina i lulot. Fai mai fo ila nantala. Le ai. Au koe fisili lava ile fisili mulimuli. O he hita ia te au. Mai le ai. Au toi fisili. O keioe mai. O malole upulea o fai atu lo iai. Le ase me te mana o iai. Ai fai mai. Fo fia ai. Ea. O wane fo ile. O tango tulo mai le apu. Sa ilungo le laulau. Fisi fisi. Ea makuaku lo ile apu. Umala na ai le apu. Ele teimile o ea tua awa ai. Le awa o kei mai lau. Fai mai lo ia te au. O au. O fia inua. Ea. O ualo i lalona vai e leilunga lava o vai ia vai. O li foloa mai lana vai. Ele teimilea. Se ia u. Fo ile titi ai tuala umo le maulanga ta ua si melea. Wale tau te fia iloa. Po fia mena mawhitau ye. O le teine lea, tau sisila mai, o se kangaka au le leikele. Saha o ngai le teimile le universike, a vela na kosa. A o lea sa whaile fono ale mātou e kalesia, ile tausanga le ua ngalo ia te au. O lea lau te sau, ile a fiafia wa uma le fono ale kalesia worship center sa whaile whalutinafo, ile sila fia. Ea, mamai ma se tasio uo. O mai lai le fale whaatali pasi. O sa wā lea o tūtū whaapea. Ma wawai lava sa upase sau le fiafi. Ua fiafi lava o te masalo ua. E leo toi tele ni pasi e whiwa il teimile. A o alu I fasto uta. O luma tu lawa. O le tutu wa ia teine to o lua. O tamalingi po rinti. Wala wai e lona ainga. Ma le tasio. O teine le lopo sana uo. E le teimilea, ia sa, alu lava li toi ngā mea fui lele, a maua ase lua tolu whaile, nā teimile le I wha maoni lava I leri, ia ua seki. E le o mautonu fo ili filfilinga I nā teimi. A tolu a wha mea, ia esel mei o Euskalia, esel mei Ngiusila, esel mei Samoa, ia sa wha pe nā lava le, soifuanga sai ai, e le I mautonu ase filfilinga. Ina ua usau le teimilea. Vai atu I luma, lua tangata ia tutu.
O vai atu, e mānai a vanele, la mole mole o vai o le teine lea. Le tu mai o luma, i le tu tau anga vale. Fa ma vai loa le tangat, le teine le sai le tu tau matau alu. A le teine le sai le tu tau anga vale. O mana o ia te fia alu e tangolonga lima. Ma ua o langona, mānai a si teine lea. Ia, o la atu loa, la aoso i lalo maliskepu. La alu lana pasi wal te mile o le nofo i tula ele. La aoso i lalo le vai la alu le pasi. Ai o umau lo le ako. Fea ku sau tātala noa. Ia. Ea e mawasi na teimi se i tātala noa ai. Ai fai mai nanga whaasanga mai a atalo fai mai. Ia, okay. Ia, o fai mai lo e tau. O lau pasi lea. E toi tasia le alu e ka milo mai kai le makiki. Sau ai lo yuka i alu lo i tula ele umalo, moelo. O fai ia le whakali se i alu kai koe ka milo mai. Fai tau i le lei male umakola umkau. Ia, o ua mai lo le ako koe oso mai lo i lunga. Mahatu tū lo i. Ia alu lo mal folsanga. E mantua lal folsanga e ke amakafo i lele ile. Ele songa fai a lea e sila fia le wali i o Aiono manisio. E mata malia, alu lo le folsanga me uma. Ia, tala noa atu iai. O te leiloa, o se teine fasto. Ia, ile ainga o satuala. Ainga na masa sai ile langi. E lo poko hamea le wali ing fai langi o masa sai. Ia, lea lai e i. Ia, o fai atu lo iai. O fai te sau ai. Fai mai, o te no foi tula ele. O te leilo e sau fasto. Ia, o vai atu o sau le pasi. I o hau nei, se o ule mana o sau se pasi, i le plana pasi kalsia, i alu lo le pasi lea. Pe o mana o e wha au hau pe le mea lea o sau tono lo loto wa. Ia, fai mai loa, le o sau lau pasi. O lau tala lea na fai ai. O i na amata i le mamafutanga. Lau tala lea na fai ai. La alu ai le pasi. Mantua o le fatua ma fewai. A la upu le na fai. Don't forget that I love you. Okay? O ia ai koe kepa fe mai. I o afo i ngā mefu ka fewai ngai. Ia fe mai don't forget that I love you. Ia o le kau mawhai ngā. Inga ia maua si mea lea. Ia fai mai loa. I o afo i ngā me koa ka fewai. Ia fe mai don't forget that I love you. Ia fa ko se o kisilo ala fo o kisilo ala fa e o lava na mo ha o walu fia ia o walu lo petai o inana amatai ile aso le ina ua le aso le na maliu ita malingi o le o to manatu o le upu le ana ma felo ia man tu le o la ku ngai kisi ala fa fai malau don't forget that I love you ngale lue me fa pe o le a o le ana ma feiloa ia ile amata ngai le fata le pas e fa ngalonga ta ia wingo se utolwa o le tangata o le alo fa ia te au o ke le lo pe ia se tina e sili le lo fai ngai lo le ka le sa mo le maunisio e le ma fai nga alta malingi fai se me se ilonga e puva ku ia ke au ma sau fe mai ea le mele fai mai ia i mala fai fakua mau fatino ele i ia se mai o le tangata na failo mai ele se mai o kamalingi ma te o lava i fontanga fai fe au kilangi nei ele ia se mai na vai ma losia o le nei fo i tangata mo le tau silofia e miki a ia i le mea le nei o le siti anga po le raptor e tala noa mea kia uina o miki foi i le sikia. E antou oi si le sila le mātou peita le loto. La ia na moli mau, wanga o mga o wha moli mau. Ina ia mawhaina malama le kalisia i le sitiang. Wa o ia lea. E miki ali ngai ka ngaka i le mele nei o le sitiang. Ma le matango o fio le langi. Ia e tele lava ona ia wha matala ina. Ia. Tamaling. Fo ini fa le tono
Tamalingi. Matua atu ina. Ile asolea. Ina ua maliu. Na maliu asi o toloa i lima. Ao, ta o tau mawhai ina ua whau mātu le mele na ngata ila umulima. Whai mai loa, o fia ai, ave lo ile apu. Nga uma nga ayo le apu me o fia hinu, ave lo i malipu vai. Na o nga uma nga ingo le pu vai. Whai mai loa. Ui, oi le o koe sau. Mai koe kango mai lo umuli ulu. O koe kango ko le mwha kingo me uma. Au mai lo fo ilalo. O vai atua, wale ai lava. Ia o sau pia lo na fonga. Au fo ileo wa fo ileo rolonga o mata se turo. Ia o tau mawhai le sipia. O vai atua le aia. O vai atua uoki. Kei loa lau kangi nga whai le ha. So ngā mahaua. Ina o maliwa. Siau kōroe uni. Mele kau mawhai sipia. Whakule akua. Why are you taking my wife? Why are you taking my beautiful wife? Whakule atua I siau hewe ai lo tōrua. Wa ufesili ia na whai le akua. I say, why? I siau hewe ai. Kere iloa i le atua tonu e se teimi mulmuliani. Whai loa e le atua. Ia te au. Awa upu ia o whairi ia tama. Se au e se ai. Ai sea. Ngā o hau e tutono le mawhale. O le iloa le mea le hawhai. Ia o vai atu. Ua halu lawa Tamalingi. Ile finanga ilu mo le atua. Mai le whaaso mai le aso na maliu Tamalingi. Ko hai o lost amen. Kwa i lost e o ngi mea fai wo le ma fai ko fai se mea ile pona ave e sei fo kwa ave ale e se atuma o fai le moele va kafa ao le ai ma se mea na mo ingi maka pena sao se moe ile ti nga o le tui o le oti ai fa tai le li u fa mala u matato I mea na fai e Yesu na leina maua lo mafana. E mai aso I le whao aso. E le I maua so ufi le mo. Ia, e mai nisi o uso. Tolu sfulu aso wha ngongo ai haini. Ngau whai ato I mana ia. Ia le li. O le me fo I le whemele wali ia. As soon as possible. A wal pole. E ama natu na oso mai. Whai mai. Koe pingi wawe ase mea. Wa naua motu sia lo maftang. Ai fai mai ale leo le mua sau. Fatali teimi ale atua. Aioi. Fai mai fatali. E ke oso fai le mea ngā. E ke kaelu I. Koe kaelu mea founga e laku koe whaako kope. Aioi. O mea ngana na ulangona fai mai. E ke wawe fai loa. Ia e koe laku koe pau ke nāt. I'm not saying fo ile le wawe fai pe. Pe kasilva yaso. No. E ai, lo ia ile taimi ale atua, whaatino ai. Ia, le nātu langa, mo le atu na nganga whaatai. Ia, e lo tau awhio mai, mo le mawina le aso fia. Ia, o Tamalingi, pe ono whai atu, whamangalo ia, I maua, me se, ia nisi se mani a lewa le tinanei. Ia, matua atu ina. Ia, pe ono iai, whaatai a inga, o Tamalingi, whaatai mo Tamalingi. Ia, whaatai fu ile atua na ia au mai ele nei tangata. Ia, tau soa ina le ngā luenga. O nei ele tai au ina wau, ve ese mai le mātou whale. O tangi au whai atu ile atua. La e avatua hasi o kōloa. Koe whailau tala ile atua. Ia, whaatai le li, ile au mai o le file mo. Ina ua ave ia I mea unga. O wea atua ia, ua malia lo uloto I mea sae whai. Masalo pesa ia ini mea na tau ave le neitina a o maa ngā lulue le ngā luenga whita. E le whaingo fie le tele o mea na maui e. Wa whainga
Ai, o te iloa, o ia lea sa tu i lo i tu tau matau, e fe soa soani mai a te au inisi o mea. I le tino nei, tatou iloa lea tua, o lo o tu i mea uma. Ai, pe o siau tō lua, pe o ia lea sa tau a veina, ti ngā o le ngā luenga. Sa tau a veina, le mawhatianga ma mea uma na ta ui ai tau wasai. Ia i le ngā luenga. Me lea, ia, whaafetai mo mea uma. Tamaligi, thank you so much. I'm so sorry. Pea whai na o tau mawhai ia watu se lawe ai mo oe. Whaaholo ai oe. A whai o whina ngalo lea tua lea. Ia vi ia whaamanuina lava. Na suafo i ova. Ia, tau ia ni whaamanu mai lea tua. Ia i le ne fiafi. Ia, ia pei o nei ai. Ia fo i le vi inga i le li. Ono Yesu. Amene. Amen. Pai pati o ao, mole mau matanga o fie. Alo pasta leon sa. O le atua lava lo tātou a matanga o ia foi lo tātou taununga. Na ia sila fia lo nā matanga. O ia foi leua whai wina. Ia la la apostolo o tau o le nei. Wa iu ia te au tau sinionga. Tawina mo au le pale o le anoto. Na e sila fia. Hile amata. E sugai. Le mamena nare na. Sao yo le fala. A fioma fawina le tua e mori mai mo tatu. O te toi. O so i fumoro.
lunga mai sa to lang pati leli. E tua no matu tama Yesu Kristo matu di faula. Mai se lo wanga pa i. Leu matu fa no longo i mul mau lo on. Na o e lamba te tali ile ngau lewa e. Tua Hynie Hynie. You are the answer to all this, Lord. There's nothing we can do to it but you. We need you. Hynie needs you. The family needs you. Well, we thank you for the truth of Jesus. We thank you for the sacrifice of Jesus. That we find peace, comfort, love and truth. Yeah, maftai moment matango fi. Petalai mo matango ni au swafa Yesu. Amen. Yeah, lan mai. Awal boleh. Yeah. Yeah. Tifat mo mor. Yeah. Atar fatu le pa iol tatu saminga. Yeah, mas fo ile pa iol ainga na luam. Yeah. Saya for your whawhengainga latu whaltua. Yeah. Mas fo ile pa iyo sa mou tatu mafuta nei. Nei a ori. Yeah. Ma tatu whanongongo ya Hynie. Yeah. Ese i tatu ole upole atua. Ola ese tali ele. Le tua ni mea. Ola ese tatu. Is this all we have? We just have to cry it out? Trying to reach out for something? Is there an answer there for us? Nasa kali ol fautang. Ami siya, takmugi u faula ingam. Pengal pawane ang kangisi makakufango. O maliw nei Tamaligi or tolu ile o maliw ia. I find it very hard to take because they are young people. O whawhenele tua po lale. Lale tatu tali nei mea. Yeah. But I think I found only at the truth of Jesus. It's a solid rock that you can stand on. Hynie. Ukat sanga ya te leus. Kasi nga vango nga si o ke ringo. Ya pe fa no vidi me samo. O te rai. O fa lo ma le molingi o lo tangi ma e asi na vanoa na e lue me ile atu. Ale se feita mo mai o. Ole Roma e 5. Ke feita mi nei fei upu ia ale feita o mare tusi a. Au te lo mele le lo fa sanga i matatu umma. Wai pe on fa no longo i mol mawon po. Ole to fu matatu tem fa pe. Ale Roma e 5. Ale la feita mo fai upa sul 5, sul lua. Sul lua su to su fa sul 5. Da fa no ta sia le il mele fa mo. Ole nei e fa pe ona o mai ole ang sala i langi le tangata e totas. Ole oti foi ona ole ang sala. Ona o mai ai lea ole oti le tangata umalawa. Awa ua ang sala tangata umalawa. So otwa sulua suto awasa ile la langi le ang sala. Wo yo na po le tula fono. Ai le tau salaina. Pele ai se tula fono. Peitai na malo le oti. Talu le na malo le oti. Talu le ang awana malo le awasa ile la langi le ang sala. Wo yo na po le tula fono. Ai le tau salaina. Pele ai se tula fono. Peitai
na malo le oti talu atamu na o mai a Mose wo o lava i e na le ang sala e pei o le soli tu la fono a atamu o le fatusa o ia i le maliu i le amaliu mai ai le pei o le ang sala i le na fa'afouina ai le pei o le angasala le mea e fua ina mai. A wā a whai woti le tō tele i le angasala le tō tasi. E whaasiriti lava i le tō tele le alofa tu noa o le atua. Ma le mea e fua ina mai i le alofa tu noa wa i le tangata e tō tasi o Iesu ke riso lea. So wata alofa at fo ile. Sunga ile. Soonalole. Yeah. Sunga. Yeah, whatever no pasia e atu i loma ole. O lau. Fai nifo. Yeah. La sa matu no foi moa. Moa engelan. O leo te ro fei loa e te a engelan. Alan no moa engelan e te au. Ya on. Kodis. Yeah. Ja, we zeggen, we vertrekken voor u. Maar dit is voor ons zo left daartoe veel. Ai, olé, je toon man leer. Moet ook niet van samen worden. Die een van jou wat toe weer. Dat zelf van je poelela van jou kwa verpaling. Waar je toe te vengui maar of je toe verpaling. Je vindt ook vier meer nou toon noem je al van samen. Alleen van toe verpaling. But the free gift is not like the offense. Kusala every fee dan sala atam wang sala atam sa wala lok. Lem finga alo mai so ka kon mela. Because of Adam, death spread to all men. Whether you like it or not, everyone will be affected. For if by one man's offense many died, much more the grace of God and the gift by the grace of the one man, Jesus Christ, abounded to many. As far as I think of fear, yeah, or look for some song of Hynie, after the Pena Matato, while I can say idea. But let's tell you, how can we respond to this? E mo i o saulang sala. Ai fai mai, e malo siapu rebele ka all grace. Ang o katsanga ya ke oe. Ang tau kala singa piko de o loloto. Say sau wale grace lea. It's wonderful. Ia kia u ya, ele I o tele I o mele o le. O le maliu o se tolua po se. Ya, ai, los fata usanga den o fai au I Melbourne. I came through this experience. Afsanga I mitangata mo o mesa o ye fo ilato. Ele fai ngofi. Au I o vava ai ile mondio le tala lei. Tati filosofia lo langi mo. Le si so tato e alo malmele, peke pa ia, peke re pa ia, ka ko ke o whakasi o malmele. E reo kwa manino mai. Alala e whamatala e Paulo. E hele me ka o le alofa tūnoa, o le mea fua I fua mai. E le tua ia tatou, ono o tongi e Jesu urta. Kako saloma. We are all sinful people. Am sabi Yesu maliu mo tato. O kede kalongo fo ilai fai ngā loku mangi, mai fai ngā. Au te tano fonga le moni o kerisa. Le ngata le upo le atua. La langi le kau ke si o mia I kako. Le sia metele, le experience. O ke loinga maangaia. O le lua fesfuluono len matua atu I male uli ma sepi Afrika. Wala au mai Apostle William Etia.
ia pe fai ngal matu ia Afrika ia wa ko asi misiongan mama ko ku se va vai de farsane e fi fa tau lot ia le la le fa tau le no foi mo ia le ia misiongan ole o nga foi la pe o skei mo mo nga ko felo ia Hynie ka ko fikau I ol padiong kei mo nga is 2 hours away from the church I cried o kangi o faf a kule tu oka ma ngai o ko nga renga ma fai a le sa leading al team o Roma Tamaligi le kio e misia oka ke te rope fa fenga e mo ngi ke o le lesu fo le au le mea umai le e fa pe se tala fo le I've been watching you. I've been watching you as a leader. That was a great success. Mission alang fa yo ko Afrika. I've been to India a couple of times. I've been to Pakistan. When I vina mo ka wi me mo ko isi o me Afrika la au va vai ko ngorenga. O le results leo. O ke fo me nga fa kainga fa ngalo ya ti oi tengere Hynie e de run out le ko manga me manga e ke de ko le simea na sang me de tu pe mama la mal grace o ke di meeting le tu ya o ngai me ya ngango wa kunga funga e la ingo o tala noa pe le faltanga ya ma ngai fu wa fa no ro to ai dai si de I fa loi ele o le lot I was the son of a Methodist pastor. The government sent me to Wellington to study. That's where I was born again. O le weekend o kala lo ke fai koi. Nga yengi me ko kupu ye. Ngo ulo ele mongi o kala lenge. Ang mako mai se uri. Mako a onga ilo. Au sa o fa lai ngai. Wa lo ua manga. I was a good boy. I never eat any chicken from a neighbor. E se mo sa inga po se sime. O va pe o la kari o fi au. Au rakui au saula loi Wellington. O fa lai ngake. I love the Lord. O la la ke kulia koia ki. Mele ala inga stiklo lo ko de. I tala le tua o menga kupu o sa ngai study ku sialoma. Me umma la nga kupu ye ke au. Le ko ku sialoma. Ke ro le se kai mi ka ko ke ko su ai me. A le faltanga o se mea makaukia. Mea whanga whaku, ele in veinga ruenga Tamaligi. Ke lo, me whanga whapenga I Tamaligi. Sa whapel tala alonga anko, ampo, wa whaku e Tamaligi. Ulmuri mai e kia, o ke re ringa na po wharo inga leila de anko pele. Ele o lok, e o whai e kia wia, this is no criticism of the Methodist Church, Wai, ese umakaka malako path nga mai ai. A o sau nga o suire tuoro wola. O wadi ianga mako mai. O le ingo pia ma onga. I couldn't drink the thing. E le whapela so pa ia. I tried many times. I don't like the taste. I don't like the smell. Menge o pia. At mga fa de falorong ba diskoker. O lo ke ile mere ka o le Christ mal mongi o Yesu. Ya o sikulo ramela ese lo nguku mo ku wa ku ka ele mai se uri I paelopia oka. O ri ma ko da. Pa ki al po ako. E o pena mo maka le faltang. O fo ia ku Samoa. Ya ku do kinga
So oi ka dia falta. E fa mel lo mo ku, fa mel ki. Lo ngo ku yo ka ho lo. O ko ro fa fia. O fa ko ro fa fia o lo por palo vale. Ya, no fa pa ai vai o le songa. Sui lo mo ku. Tanga talenga o ma ko me ngir tatalo le ai se malolo. Pe fulu ipu pe kuka pe kamea. O vai ale. Ile ngai me o falta. Sui e tangata. O foi ele se sui ngo kom fai, kere kom fai o ki kamale. Mo kom fai a ke fia kamale anga fu. Ole o va fai ale. Ile falta. E me ile Roma. O ke lola le fai ka o fa kop ko pe ko e lima. E ile Roma e lima. Nga kalia ka ko Yesu sa mo me nga lima. Sa ulunga ya ki oi. Manga i fa lo long. O le musu mai ai. O le lua. E te wan mariu. Lo no inga fta uma fa lua lo rau. Ya o ke vole. E ke fa lo inga le ref ka ya uma lo rau nga ma lo fa lo inga le lo. O ke lo kalunga o xero. I'm not talking about the church. The church will not change you. You need Christ. You need Jesus. Yeah. In the Roma Momua, Roma Lima fa Momua male, fa Momua kaule, fa Lima. Nga talia Yesu ta wa me tunuina o, sa me lima ko ilunga ya toi. File mo le tu. Longa doa. O makala fa to o le lofu tu no ya toi. Ke maua o mai me Lona tolu, sauru ma malu le tu ilunga ya toi. Longa fa, mai ka mala fa si me, nga won naka ko. Glory in tribulation. Ka ke wida I me fa pe. Ai ka ke mang maro. Ya e uma ra ku fa sika o kala ra ke ki me da. E te ui me fainta, mai tau mai, me mua, file mo male tua, peace with God. Lona lua, access to the grace of God. Longa inga matala le faitoa. E ke mau ai so se me ke mga ai. Ka se alo ko fo I le ya mai fita wai. Longa ton sau na malu le tu ya che ai. Ale fa e ka dia Yesu e fai mani faun. Longa fa. Ka ke wi la mele. Oti. Motiva. Me ka o le ka o kuspa I ole. Ole tribulation. I was studying menga. Kasi le mea ele o lakwa kele ese o ngata toa. E uma so le yen mena. Ale lima, longa lima. Sau le nga pa ia. Mele ala inga e fa no longo I tangata. Tangata. You know, I've listened to drug addicts, people who've been addicted to drugs me va penga. O mai kari sui. I've listened to a lot of people like that. Ke do am quite sure fa penga foi. Por a ko nga me e ka o mai o fa lai. O nga me nga lima, me nga lenga experience ka ka swinga yo la korang. Ya o so fa study me. O va me o mana nga kupu ye. Ale ta we Paulo I ka opule ele mka ko lima fa mulmulia fa mai ono atamo wa sau wale oti I tangata ya alo no mai na o la ke alo mo si le tu o la e ma ko me a fa ni me o oti ala em ngai me ole ka ko ke fa sanga ia ma le me na ole me na o fiku Feo ti matangata uma. It's a curse. O whenga amaka mai en merea. Amaka mai kai minga whiko oi ele atua atam. O inga sui a koa ya me uma. Ako le atua atamu. O nga wai wharongo lo to lua. O whiko ua ele ki whenua I lunga. Ya mo waku le mai kau mai bi ngai fasime ia e ke ai maleaf
Koe mai. Nga e sau mai le fef. E ke koe fo i le fef. Me ia lai e alu study mea. Nga umar kalanga le tua. Sui a ko a mea e o mai de kai ngei. Ala rongo rei mea ngei. Kwa i sawa la lo. E ka ua kuspa ia decay and corruption. E o mai kai ngei. Kwa i sawa everything is going to the dust. E o for ngai fale. A ku fa sma moi fa fo. Scientists have discovered a natural phenomenon. Something is eating away everything. Ai lei lo la ko po fe ma fo ba ye. E lei lo fo ye la ko on kalin meda. Na e lo fo. The Bible is the most scientific book ever written. Langa sa o atheist study fo ngalem looking for mistakes. Today you will watch how the scientists defend the Bible. Ya o ko ye le ko ke lo ke. I've been a conservator and a estimating engineer. So if I pick my malama I meangi. Nesa wole me le ka o the law of entropy from order to disorder. Ya ka if I okay no. Whatever ma sangi lo ma ko so I me ya ke o fa pe o e fo wi me e was study scientist. Ke vai kwa ubanga ke wa ko me o mangeng vadi e ko so ko disorder kwa le fo e ke va vai le amio le ango everything is decay and corrupt. Death comes. It's something we cannot avoid. We cannot stop it. We cannot stop it, but we can slow it down. That's the best we can do. Elem fanka ko mea uma wa ko foi saka iwa se lau kau sanga kak. Varu se lau kau sanga kak. Ko kenase. Fik se lau kau sanga kak. Afa mai va vai kule tua. Ale a mio le ango tangat. Kabai all his intention is sin, wickedness. Mai lole le tua ai alu le kenese ongo fai upu tolu. Kipi mai le tua le fik se lau fa mai se lau ros fure o la kangaka. O e fa no mai. Today, very rare people get to 70, 80, or 90. Very rare. Kau de mo en kangaka e o lunga. O le mea le 18. Me le ke makua, vai sa le ki kia ngā e makua. Parts of this. O le oki. E mai ia le tua. Atamu, mai le fuefu e koe fo i le fuefu. O le mea lea, o kirkira o ia. E le o lava kakua o onga o le mea lea. E le ske mongi. It's not a demon. Something is eating away everything. E for global warming le pisa ngela uria. Wa auto ma me uma. E for I mea ai, e le o koe safe mea ai. A mio nga kaka. E ke maua mai le mea lea I le ngā ruenga e lua. La le fai kaua kako. Everything is going down the dust. Ngā re kingo a Yesu e le mwhengpa ia. Ngā re kingo a Yesu. Isi mea uma, po le ua mea, po le alko I ngā mea, a le lavela, e oko mkako. Amene. Mea ngā e lenga e moe, o e re kiki a kia leifo koe makua. Sawa. Ai mai sa pa e moe whaari. Ba vea ngā e makua. Awanga I oia ke oe haini mea lea. Me wha ngai kaunga e wha. O lana mea ka koe whaita. E wha ano longo mai o wai o kia oe esero au lelei, lai kiki, momosi. E wha vea ngai makua. Pe wha ngonga umi. Esa. E kau keo whalani I kuspa ia. O lana mea whai.
What shall we do? O le mea nei le mwhenka au physis. Ai ei mea nei kuspa I ai. Lai a mai. O kira au iei mea ngai. Ia. Kene au mea responsible kako. Look after your health. I know, whai ama whai mei ngā, o wala au le tua. O wala au le tua. Ai au kilo laka I ere mea. Walanga wala au le tua I ika. E nei vai a little health. Whai me lo le tua, I ngā sau hia. Wa ngai ke ai me lololo. Make sense ah? Ngā fwoi ke leo koleng, ngā fwoi ke leo maloro. Responsibility e kaunga whai e kako. O le mea whala lea haini. Mō, ia. O ke arofa e ki oi. E ke arwhala kuspa ia po le alme whai. O whai desi a di inga. Ai o I Melbourne. Le amakanga o whamari ulong koro. Tia konga whaisau ai. Ai fia pokoa. Ma. Wai, kome ki whai whape. Wai. Kai mingi. O makua. O mai ia. O re koe maa o iskengiki. E make sense aku spaya. Me whangai alenga mai e. E iar kai mea ko mai. Ai whanolongo mai desi whaenga le sa whai karanga po. Ma kai karanga ko inga renga whai mea. E so le whau ma le whau au ke lelo iepe. Po le aranga. Anga sa whainga mo a whai karanga po. E so le whau ma. O whaolongo aku I tangata ia o a inga o Tamaligi. Ngā mumusu a whai so ai. Ma leo le. Whantua stasi o mako ko inga. Ai rā ronga a whingi. Le lo ia nge whaia uma mea le worship center mo whaia mea lo. Au ke ngā o ke muri e iai langa o. Anga me. Alu whare kongu le o ngari. O wha kia palon soka o le ainga rea. E kasi lua skai mea le makia kua mai. O sa wale e kua I kongu. O whangu mai uma. Wako mai. Ia Charles ko inga ngofu mai desi ku a le lavela e mumusu ke ngeke fasi ko roa le. O goi. Vai fa no mai do kasu lua. O ke fe lo la me lo ku le nga ka fe no go. O va ke vai. O va ke ko ko inga. E fa no ko roa. E ke le me fanga lua atenti ai. La e ke le me nai O le me o le moinga oi E ke madidi ai E poko ale atua. E poko ale atua. Oa, e ngā kalfia malo mai o le skaka. Fa ko inga. E whainong ko rua. Wa vai lo fu fale kong male o ngar kengere. Ia, o mea mga ko kenge ki fu ngai. E de mga o ai. E whasko rua lako. Ai wa aila le whai poi pongha rau kama. Oka. Fia whai se kifanga. Nga oka mai sa more. Ia. Ai ngo forma kiruki. O le mea lea. E le whai e sofia poko. E le whai e sofia poko. La ka kia le lei e kongo kuspa ia mea. Au fweke whaalongo I uncles ma aunties o. Ka maringi e whai mai. E leo mai la kou wha mawhanga ia ke oe. O inge e mai. Nei le kau keo ar kuspa ia. La whai e la ia kai mi whape, kau mga e. O lo kai mi. O le kenge le oke kau ki kilo kei. O le kenge nganga. O whafkai le tua. O mga lei e Tamaligi. Le whawai. Solid foundation. Kenge le la sau. Ma ke venga le ministry nua lisi lepo. O le kua. Mea lok whakea ki o le grace. E ke le malama. O ke whalongo fu I kala. Ma o ke whalongo I kala le au lok. Wa whalongo mai kala, di se ni renga whakui. E le ko ngia na kou le ko rua. E kwa e tika e po e lean me ke mga oa. E le fese me mga oa le. Ma liu de si mako whai whea.
A leo le sima ko hei whiau. A le o son ko wiki. Le whai aku la unga ni. Ua whai sum. Ia, ki kiro whalea, sauris kenge whai malanga mori ma. Ia, pe wā pe lua masinga po e poru koru. Skei whapenga. A viri me whiau. Wa kau lako le seri e kau claim mea le lok. Ka luaina ngo for whai whiau e le koe whai se aing. O whai. O aina kenge le ngo wai ko mori mau mai le asonga. O whai kulo le iai. Ke lo. O kaunga whai lo ai. Au ke ele mwhenga kua whapenga lafu mamoi. Alo. O le atau ki karangoa, e ke wawai le tua, e whakakia uma, e o mea uma e sau de grace. E ke re kau le moe ai. E ke re kau whelorua i ai mai. Ngā sa weku mea lea lala au sol pasi e ka kou aku lima. O le mea lea, e amai ai rea kua. E amai ai rea kua, e te whakari ai rea tua. Ia, o whakura e le whaiwhau. Pero wai. Awa lau whai mai kia. Ia rau fie e lau rau. Fie fo isi ang whanga. Ai mahangai fo ua le lopo o ngofo iri kenga le nasa. Whalolo le whalolongo mai. Wa le ka ke whapenga alai. A le lopo o i. O whaki. A e sau. Ia i loa inga. O lo kana ng whaiwhau na. E ke sau pika up le mere le iai. Wa ai le whanga ur whaiwhau na iai. Awa ke sau e whaia rea. You pick it up from where the wife left. Take it from there. O ke whaia na mene e sa waka i uma. Ia i uma re. Mai o le whaavai uma ngaki. O uma ngā whakakia le whaavai. Ka sau a riskaka. Ia o le mea le o le tike i el corruption. E le whakari sesi. E sau almakua. E sau almakiva. E rua kua me le fuefu. O le alo lele vapea. Lele vapea. Lele vapea. E iar kai me kua kuro vai ai oso i le si kurko king. Apenga. E ke kango akuri. Wa ko singalo mai lo utu. O le mea le 18. E le mwhenga e aru e kuru. Me sa o kongi e Pentecost. Ka kou i e Pentecost. E le mwhenga e aru e kilo le whaaka ma e whaia. I swafa i su au ke koe makua. E le mwhenga e whaia. You can. E a ki reiro makua i lo ki. Decay and corruption. We cannot stop it. But we can slow it down. Pai ke vai kai kai a ka ko le nganga pa i ele men. La e ma vai ka ke ui me fainka. Ma kala Yesu. Au ke fa puku me ai larungai. O lo iai le ele. Monga. Mangoi. Vai nga uma nga tike ale ai ele. E ai monga. Ko ai ngoi. Ala na fe meisu. Ele fa pelo le skaka o ikango fonfo la ora puku me. Lai fa mai alu fa puku me. Ai fa puku mo lang. Ngale ai ele mo nga malede. Kilo iai me ale atua. Kuma e alu e faisa study me. Pa wa tangata sa over se la ulus fulko sa. Kangaka sa ele presses o le tua pe la apelamo se la fikulimpa. O sarang o no se la fast food. Ya. E inga I ka va penga. Ko inga me foi sa vali fast food ko sanga ele pala se vai. Nga ko kan ngo le kiki. Ele o mama lamar ko kele le mele. There's a natural phenomenon that is eating away everything. Ale ngo fo allo. Was sau le oki I mea uma. Death spread to all men. Everything. You can see corruption everywhere. Business, politics, everywhere. There's corruption everywhere. Ai lu kusia nga luenga
la whenga le launga pekeru, save yourself from this corrupt generation. O ngā whai leke ki kilo ai, maliu Yesu, ngai ke mō ngā rengai lua, a long whai upu e, kod kasi, lufur fiku res whai upu, kod kasi res whai upu. Maliu, kod upolu, kod wasoi e kunga mau. Koi kiki a strike melody kei, kiki a o malpala, ka au fia le atua, reis longa karik. Lai kiki, a ole mea leo whakoi. E ke mga umia haini le grace leo le atua. E whafsanga i e kakou, ma le mea leo. E le whakali i ake oe. Alo, e le whakali i ake oe. Makamaka mai mea ngei. These are bits of decay, o pōngeo decay that all of humanity is falling in, whether you like it or not. Decay of the human heart, wickedness. Kikiro, everyone. Ai le sau whaukanga, o roma kua e amioleanga amaru pipero. Mawhano mai, decay of the human heart. Maya Jeremiah, sufiku whaupoiva, the heart is utterly wicked and deceitful. That's who we are. That's who we are. Kako uma, sus kangaka. Lai, ukako mongi, ukako whaurainga. Kako kadia Yesu. Al kingon ngai, o kingo ang sa. Amen? O loke, karkangoi. Ka pengai, kai au foi ka whapsanga i marisoki. Lesi foi vai aso, e sauan mera. Pulonga dua. O le mea le, decay of the human mind. Foolishness and ignorance. My people are perishing because of the lack of knowledge. My people are perishing because of the lack of knowledge. Then he said, because you have rejected knowledge, I'm going to reject you. Hosea 5:1. Whether you like it, all of our it can come somebody or bunga. And this is the Makiwa. Sauwal Makiwa. I decui lunga is Sauwal Makiwa. Yeah, o famo makamakape meo o mariu. Kako mayaka ko fkangi siai, ia kam faile si mil akulesi, kam faile si ma fanga kules. Ja, what do I do? Tua, for kules tua. Ola ese mea. Fa fair. Ja, fa longo mai de. Kala haini ile la maftanga ma. Ja, amesiapa se. Amesiapa fa sanga imase. Kenge fa pe. Very godly woman, very humble. Efenkanga whaangaloi. Resi mea rea o ke fia awaku. Lau kako kongo piri o kao sikiang. We are in the time of the rapture. Everything that the Bible predicts, prophecy, ke leo mea ngau fulfill. The rapture is so real today. Sikiang. Kasi ina mea. O sawanok. Death will come. Ai paula mea ka afape paua kanga kai alo mai le il mele le tike kau. Ka sauki sikianga lai ola. Kau ua ko sikianga o ye tike ai. Pik oil, sikianga mo. O fofo ele mo kikilo. Mga ifo ya lalo ka maringi, ayengi so ko ai ngari ele fauring. Ko fauring on me. O wa ko kikilo ya sa mo. Wa tele tangata ele ka kongu sikiang. Ele o fo sikiang. Ele lo. Ele
E kwai dai ia ma se kan kong ai. O fa pe. Ka lofa. Fe a kua iai tau tō loto ta tangata. Kupe, kaimi, malosi. I've seen that. Ako loku le si loku nga. E whai le, la unga san ma whare. E whai loku whale o le sko inga ai wha sanga me le siku. Whai ea upese loku. E whai ro ko rua le. Ke kupe lo ko rua. Mako whai whi au. E o ngā iasu. Whai las whangau le loku le si asu. O ngā umai mako inga. O whakea paroro. Ai inga ko whai ai kwa ko rore. Me ka ngā whai. Ai la kuro vidi amu. Whai. Wa le se kapi angora ko whaklera ora. I walk out that day, I never went back. Wai ngā mera, reality ngā rei ai. Nā ko kele o whai whai au e le kalkongu kuspai. Mat kala ni siri e kia. We have studied the Bible, there's nothing in it. E mai le sia kia. We have studied the Bible, it's just like any other book. Tau le swewhi au, I kilo mai, whai mako Bible study, wha malolo. Tau whai mai kia, o vai kua pola ale mongi o kou mehe whai. Au ki kilo mai wha malolo. Ko sau le si aso whai mai kia. O vai mai ele mera I kongu ia ki o kou ele o ia kia. Alu loso. Alu karir whaukanga le se mawhukanga ngā whai. Wano rei sa whai. Nela umak lau kan. Alang o kan ngako le tufo Yesu. Isi mea ia ne ka ke pisai ngai. Mai mau fufukai. Les foi le mea. Ngā re pisa ka ngakai. Whasa moa maa o whaupenga. Se haro whai kaukus pa ia ngai e hanu sikianga. O le sa whai asi ma ko ngā ruenga. Nanga sa upule se kampagi isa mo. O sa whai a kuai I le whare. A kangi lo whai au le whai mai kia. E mai to'o. Whiko kausanga o ma whai au I. Le ai ma se fuo ngā ruenga. Kasi ma singa ngō whao rei ngai. Kumu le loku. Wa ai le ngū wha malolonga ma wawe. Kesa wen mera. Monge Yesu. Samoa is just a religious country. It's just a religious country. Wa kele o Samoa le whaulai. Le whangai o sa ungi whae o la a mawano o mango ke la ngai wai o mariu. E mau o mai mal au le whaulai ngai wai o mai ai. O sa wha ia ka ke lofai. Ngai o kakanga, o ke roka rongo se roku. La ele ia o ngā loku, wa o ke le whai au kangaka ele karikongu kuspa ia. Whai alpoko o ngaka ia. Ala o kalange whakia ke oe. A lea o kou roku le sikianga, run for your life. A lea o le roku le whaukanga, run for your life. Don't be stupid. Don't be stupid. O lau kan sa ngai whai kui kangaka. Wa lau o ke whai kangaka, ka alofa le kau kua roku o kangaka. Kere mani ufo I whai o le whansana, ia e kui whao ke la sau ke raunga, wako sa whai me lalo makai. O sia makai, ngā o whai ngā launga, le ai ma se se whao noi. Teo iai, se ori at. O kalanga kuspaya. Se ori. O kere keu a whangi kanga. Langa wo kofo le whaokanga. A kani o whiwhi au mekis. Wa maa ngai au Yesu. Wa maa ngai au Yesu. O ke whai aku whai no mo I maniu mai whai sa mo whak. O la wangonga mai o kul whaka. O na wha malolo les kanga ka pe I le oki. Mane ami.
Sa o kare Yesu, ko ngā loku. Ko ngā whai ngā loku ma. E mā ngai a Yesu. Afkai Soonalole. Mā ngai a kere lau kala lenga whai a kuru mai. Ranga sa ka ko mai umaya, sa ngā umango u. Ngā umango u me kisi. Yo e whakasa mor ke leo kausanga o ngor kinkiki le makengof. E kukusa le rei yan me kisi mare whakasa. A wori ia leo ke kalngokoi. Rang ko kele sa uri makwa o ngor kodis. Pere lo parame ngai ngo e whaiwhau. O ngā wori. Ia leo mo la ngo ke kalngokoi. Me leo TK mar corruption. E sa ua. O whafkai. Kaini, ia, kua se kaini, o ke koe vili mai sia ki me oe po e whangonga. Au fui ke whaia lea me o le whakawai me o whakari. Whakari e ia e anga pongi e whawhia, ke pa e whaia o e... O ka kofo i, we're very religious. O nis whai ngā meo, very religious. Pe whai ke whewhi. O ke pole whalauri o le uli ma, wapa ai mai ake oi ma. Ai ki kilo i le kua pole ane me whai. I le whengai kua laf ma moe e le skai kai. Ia au le se ane mea. Onga oi. You need to take care of yourself. Whafkai. Aru kamaringi. Lau e langi. No doubt. She has served well. Tana u ngofo yo whakatkani mai ake oi po e whaia mea ia. E sa o le lei i a kamaringi. Haini, o e o le whaiwhi au, kaunga e mua e o le whasa. Mā ngai al ngā au aonga. Ke loa, o laku sa mua o le whai anga i o kangaka. O laku e o kwa o sa whai mai kua ri. Aso sa umma. E ke amaka mea whapenga. E whakura ukala lea langa lewa. Lusu whakau sanga renga o whaiwhi au i Melbourne. Mai ia le aso mua, alu wa pelo. Lima se lau leonga se lau kaka. Valu e ka le sia whanga wakwai. Whau malako whale whiku mirionga. A whemele e ka le sia o kia sa moe vai maloko. Le la lengo o lako a mo loi maka o kia sa mo. That's why I always acknowledge William. And I always defend his legacy. Nā o whae leo le ka le sia. Ia ku ia vidamu makamaringi o. Au ka ua. Se whai ka whiau. Ka kui lunga. Awa nei. Suan ka kengi. Aia? Te manga i sanga i fwoi skai mi pi o. Mi yaku kala e whai yaku. E aki relo wha balbale. You're a nice boy. Awa ke koe pole foi a Soonalole ma vanga le le tau e kamaringi au koe pole foi la vanga ai alo fa pe al fai mai ru asi ko inga au kana foi ngai o ala o fa pe mai au ngi koe fai pe o au koe fa pe o le ro po lo uri fa me au koe fa pe au koe fa pe po fa fenga nga mani usara ai alu apela mo ngofo kitura les ka kinkiki sa wori si solo ingo e ke baba i le tua. E ia le place nga, e re mama lama ka kupo le amu avere kua ia. Tamaring. Ka ke mo pe ka kua kurunga. Ai mor kai mingi. Ka kia ia. E le leifo ia o ka ke mama lama i mari. Ke lo ka kua mi vare. Or ke you know, it's good for us not to know it. E ma ngai ale kua, e poko ale kua whapong sa ka kua. Ia ungi ka kua lo, mor ka kua fipo poko fai me leu ka koe loa ko leu alu kamaringi ko tsulu aso a makaronga e koe kikiro ia Yesu solo ule maka ko ero kuku sa pincenta on kala nga vidamu e desa ukala on kala nga vidamu e fai solo ule maka ko ero kuku sa pincenta makaya da fala o ke muli ia ranga iele me te o koe ele me ka or koe se leo koe fa yaku o e fa uma ila la uma o leo ka koe kongo mea leo le grace ka ilo yake o e peke
O walo mo roi maka I sa moe. O fai mai le loko ke atu. Auri o le udi mo ala ma sepi. Ai wa ai le teke inga o mākou e le kua I o. Mea uma. Kupe. Fale air condition. Vai vai mai loke pa e au o leva o sa o mel lusu fa ka sanga mel ponge lau ke falau ngiu a fa mai sole ngai ke pa e fa ngo fa o la wori e kongole e kodis me uma e ke ofu me ai kupe o le ar ko inga me fengi me ma ke ngo foi o a kong ya ku me o skadi wa fa lo no mai e ke ofu le me fa ire don't underestimate, don't limit God. There's something called grace. So powerful. Pamaiwa. Atamu sa bodoki. Ako fai mai ba. E sidi yaku mai abound. E sidi yaku le grace. Pea e whakanga le grace sa. Le tua. Ia whamanu ia hain. Mai se fo ia inga na lua. Talo foi le tua. A me kire mo inkasire kiki mai. Ai pungo fuan menga ke yai. A era ngona e oia. Kaunga e fo I Yesu. Ka dia Yesu e fai mari fa ora. E va pe le tua walu tamring. Ai fa aftai le langa nei teime. Fai fa ka inga. Ya ai fa ka me kalo le. Fai ngo fier kalo le. Aftai tama. Aftai more. Soi fuo tamling. Ale o fa longo I lau. Fa longo I lau. O samar salmo. Samar salmo. Mangalo ya cha. Mangalo ya cha. O tauchino. O tauchino. O Yesu Kristo. Yesu Kristo. Lo ali mo lo faula. Lo ali mo lo faula. O tu natulo wola o te ola moe. Natulo wola o te ola moe. Ele swafo Yesu. Ele swafo Yesu. Amen. Amen. Ya le tua. Alu tamaling. O e ave tamaling. Ya. Awe tu ua mātou e wha awauranga noema. Ta talo amo haini. Father, I ask that you reveal your truth, your glory, your beauty to Hynie. Let him see that, the grace of God. Ere ngata mai mea laulang. Kamaruia ya Hynie whamaruia. Whamaruia le karesia. Kamaruia fo ia inga na lua. Ya, mai se nei porpotong. Aftai tele, maliu Yesu Kristo. O mako mangui ai. Mako sa ungi morsikia. Aftai leri. Ele swafo Yesu. Amen. Le lava lau patipati. A le tele ye lau patipati le upu matango fia le atua. Ya, o le tu natu le so we fellow to see how we call this year worship center. Have a patipati. Ia le atua. Ia, o te manatu e o le wairo mo le atua le whaatai ma le inga ma te kora na upora le tai au e ala rana au auna o tātou. Ia e o tu lai le tai au. Ia, e mo mua o na o pātolo le pa ia o le malu. Ia, o te pātolo ai ngā ngalua. Ai ngō tupu, ai ngō e, ai ngō pāpā. Le nei tai au, ai o tu lai. Ia, lau songa Hynie, ia, ha pena ona, pena peana e su mai lupa ne. Ona tātou aso nofu ai olo, ia e. Ia, o te tonu e, o le ua su mai sunga la apostolo, e mese ia, Fatue apalolo, mas ko tātou komite pāpoe o le worldwide. Ia, e le tua po I lalo le, ia, tūlanga po o nei aso man tātou mātanga. Ia, lau sunga ini. O le ua tawa ao le sunga la apostolo, ma komite a masil tātou ekalesia worldwide. Ia, o se mea lopa pātau waa lea, la tuatu yo wa au. Ia, o la po se a pupuanga, ia, mas po ia, so taimi o le paltua, ia. Salmasine ia e tātou mātanga. Ia, o te utusi lea. Ia, o le mea lopa lea ma sunga la apostolo, ma le paltua e apololo.
Ia, mo lau sunga ma se po ia tulanga lo papinana. Ia, o se tala lea, pa manuia lea tua, I toenga le tātou mātanga ma se po I nei aso. Ia le ri. O le tulenga ngā whaftai lo sunga I whelo tusi. O le whonga o le kalisi au au. Lau tātou tau no mo le si ui o le sauninga po ia o le whalutui a Tamaligi. Ia, umal peselea. Nā tūle lau sunga moala manua lewa I te talo whai ua le tātou sauninga lea. Ea ona moli lo lea I le tunga mau I lona oli sanga le tū mau. Teita ina el tamaya. Le uli il sauninga lea e whai uai. Ia, ona mai a lea o le whamon moi o le ni aso. Ia I le fi, le mu. Hallelujah. Le tua o le inga lava ma le whaapitai e hoi a te oe. E ui lava le nei aso ro mātua tua. O se aso whainga tā I a te mātou. O no tua ma la patanga ro mātua tua. Ma le apapine. Ia porpal tua ia Tamaligi. Whaapitai ro mātua tua I le ora au na ro apina ro mātua tua na whaongai nei ron soifua o mātua mafuta le neila no langi le tu mau ro mātua tua. O mātua pa longo le atua. I mo le mau ro mātua tamaha. I lona nau ia te oe ro mātua tua. Al nei tai au ro mātua tua. Mātua te tari tonu ro mātua tua. Wa iai o ia ro mātua tua iau au. Wa pātasima oe. Le mea sa ia nau iai ro mātua tua. Wa ia tāla I ina ro mātua tamaha. Ia le tua, ia e pāmanu ia ro mātua tua. Ia haini ro mātua tamaha. Angalele ia te ia, ia e pāmapa pananga o ro mātua tua runga ia te ia. Ai maise ro mātua tua le kalesia. Ai maise o a inga ro mātua tua. Ma wo mai masani o mātua o mai le nei tai au. Mātua te mori mawina. Le aso pia o Tamaligi ro mātua tua. Leo se aso mātou te whanono ai ro mātou tamaha. Wai topu rawa I mātou ro mātou tua. Ma aso pāpea nei. Ai pāpetai ro mātou tua. Wa tā pena ro wāpapine e whei roa I maoa ro mātou tamaha. Pāpetai la upune nei aso ro mātou tua. Pāpetai le tua e momoli atu I o mātou loto. Nei tai au ro mātou tua. Ia tai tolo ina mai mātou ro mātou tua. Mai se poe se tāti le tua. E lei whaia sana pipiringa, pāpetai le tua lo wanganga paia, e mosuia pe o ia lo mātua tua. Ianga le lei lo mātua tua, o fuanga le tua, mpolkala me umalawa lo mātua tua, o te tau le nei aso, o te tau teimi lunga lo nei pungai de ele lo mātua tua, ai mātua te lei lafua I nātu lo na tino lo mātua tua. Anga le lei lunga, o wala le papenao lo mātua tua, I le mātua tua, tai mātua lo mātua tama, lo wanganga paia,
A mai sa lo toto Yesu Kristo sa to wi nai mātou. Au wangelu lo mātou tua, mori au mamua au lo mātou tua. Ia te mātou de nei aso lo mātou tama. Pa manuia mai oe lo mātou tua, pa manuia le tua. So ngai ato lo mātou tua. Lolo, mai se le tua, pa ife au ma, pa pe ngai ngau malapa lo mātou tua, pa tua. Ia mai se foi le tua tama. Ia ainga lo mātou tua, mātou iai le nei tai au lo mātou tua. O le vinga po ia te oe lo mātou tama. Pa manuia mai oe lo mātou tua, pa te Yesu. Ono lo suapo mātou pala au atuai. Amen, amen. Tai. Ya, lela. Angai mai le ufainga ruenga mai latu awale moli natu. Ia ona tātou moli whatase tu leo I papatoe. Ia ile whanua tanu le I papatoe. Ia o inao le awha mai e sunga ia leuli. Ia le sauninga moli le tunga mau. O le fualan sama pe alu atu I le whanua maliu. Te VAI le a yellow flag. You look for a yellow flag. Aiono Soonalole
mavivi atu, mamoni mau ilo mamalu, awa e pahia oe, o logale ua o lai, o logo o lai, o te tune mavivi atu, mamoni mau ilo mamanu, hawa e pahia oe. If I'm money, I know to if I'm money, I know to Momeo maua e faya, ia tu moia te ole vina. If I'm money, I know to Holo file mo ua o lai, holo a patunoa ua o lai, o te pese male oli sanga, e pamanu male pane tanga, e sili lo suakpa i le lalagi uma. If I'm money, I know to if I'm money, I know to Momeo maua e faya, ia tu moia te ole vina. If I'm money, I know to Holo amalei ua o lai, holo malosi ua o lai, ho te mawhaia mea umalava i lo batasi mai, soifua i lo atua. If I'm money, I know to Mamoni oe, money, I know to Momeo maua e faya, te oe, ia tu moia te ole vina. Mamoni If I'm money, I know to Mamoni oe, money, I know to Mamoni oe, I'm money, I know to Momeo maua e faya, ia tu moia te ole vina. If I'm money, I know to If I'm money, I know to Momeo maua e faya, ia tu moia te ole vina. If I'm money, I know to Mamoni oe, Mamoni oe, no tua. Oh, Mamoni oe, no tua.
sou ole sami Bonitia lela Hiao ole langi Ai tu mau bea no now now Ia te oe olo Se tasi na ona fatasi na luenga o le tātou utua. Ia, nei, mai ia tau. E lava o long whapeo na ngā tua le tātou o whinga luenga. O long whapeo na moi mauina le nei wha moi moi wai lumo le tua. A wā o long no whinga lo lea ina ia tātou maua.
e file mo male no fuanga wi e saunia mo tatou o e lava na fetalai o le alu e sauni se mea tatou te iai awa o le mea iai lo tatou matai ma lo tatou wali faola lona finangalo ia iai fo i mai tatou le mea leo tatou lau kutuai ma tatou moli mawina leo wa momo atu i le tamaitai nei o Tamaligi le ngata o momo atu iai tatou awa iai nei o ia fatasi malona matai o le sai au ona mangalue i le tele o tausanga au foi na atu le ola ma le o nanga o le mafai o taleni na fa me alofa ina ai o le tatu atua a wala na ngaluenga e te o na fina ngalo ai o ia melea ia tatou loto te tele ma tatou whakitei e le tua a wa ua whaialo na fina ngalo o lo na fina ngalo ia mapu atu i tatou i ona awalofa o lo iai le file o le anga le lei o lo iai le ola le whaamamau o ta pena ma sauni o i la tau o e talitonu ma whatu o tua atu ia teia melea tatou au uso ngā lulue ia whaafitai i le tua ona la au unanga sa whapea ona o nai le sunga lili whaifi au ia haini ia o whamana waina i le tua ia le tina peta iane e whaau le walau i tatou lo o ola ma to toi pea melea tatou te whaafitai ai le tua ona lona anga le lei ma lona alofa ia te i tatou ia lewa mai a le la sauni le tatou au whingaroe ia e tutuifo ia e sao le tatou usoa au auna nei tina o le ngaluenga ia se tasi fo i o missionary lupe whalele a inga e lua ia e mai se whina ngalo whatino o tatou mutai tatou te whaamawai atuai le o mai tae o tatou atua le whai al tangata i lona lava whatusa whai atu ia ie ua loto vai ia o tau whamalolosi au a tau te whewhe whauta lo o tau atua o le a o mai le tau i masui o le tau i lava mai le atua e whio i whalava o ia male faola ia te o tonga. Ia, le la tatu sauni e tutu whalalo au le lofo i ova. E mai le vavau lava se ia o ni whamamau. Ma ta tau iai i la tau e whaatua toa ia te ia. A wala na ami o tonga foi. E o atu le whanau a la tau whanau. A wā ua walau ina nei le nganga, o le uso, o le tua whiwhine, o le tina o le ngā wenga, o le au ona missionary, o le tina ia Tamaligi, o le mea lea, e tātou tuina atu ai nei lona tino lona no whanga le atu mau, ai e tātou tuina atu lona nganga i le atua, e mana tua le whetalainga i e sui lunga sa tauro, no tamae, o te tuina atu nei, lo wanganga i o ao. Ia, la tātou sauni o talia nei, e le atua le nganga o le tātou usa le tua whina mal tina i a Tamaligi. Le mea lea, tātou tuina toilo na tino i le ele, o le ele, o le fuefu, ia. Ia la malanga. Le whama e moe whape ona ia te ia, le whatusa whale la langi. Le a whape foi ona ia te ia, le whatusa whale langi. Wa o le whinangalo le atua e ona le mana malava. E walawina le nganga o le tātou uso le tua whine nei ma le tina ia Tamaligi. O le mea lea, a o tātou tuina toi o ia le tunga mau. Le lefu, ma le lefu. I lona no whanga le tumau e whamamau. O le na te liu o tātou tino o le anga ina ia whaia ia whaatau i tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaiai o na whaatou i lalo ina o mea uma
Na o whaalongo fo i le leo mai le langi ua whape mai. Ia e tusi, a mo ia e woti, o e woti o i le lii. E a mata atu i nei ona pō. O le lava o whetalai mai ei le nganga o le atua. Ina ua la tau malolo, ia la tau ngā luenga ti ngā. Tau suina le tātou au le pese lea le tau malaunga. Ia ona sai ulea ele sunga le whaila utusi au kilane nei le sunga ia tuilangi. Ia le titalo e whamai ina le tātou kilane nei. E a whaia le wala aula. E a whaia le wala aula. I lunga. E a whaia le wala aula. I le nungu i lunga. O se ai le wala aula. I lunga. Mātou te talo le atua. Whaila wa oe ma me mātou te nofo ai le tukulanga ma le tukulanga. Whai oe maunga e le whai oe le atua lau. Mai le mapau e o le whapau o e lava o le atua. Mātou iai le nei aso. Mātou whamarai atu i le tino tangata. O le mātou tuakino le au auna lau o fio i a Tamaligi. Ai whawhatai le atua o lona nganga o ia te oe lava ia. Le li o le sanga le ia i mātou e o te lia oe ke riso Jesu e whai maalima whaola. Wa leo le muta anga leo le mātou ola. Lo iai le ola wa e tāpena ina mo le tangata whatu tua i a te oe Jesu. Whai o ia ma whamanuianga ia i mātou olo soifua maola. I le tele o ana tāleni o ana mea lofa. Sa whapena ona au auna tua i a te oe le atua ia wa alu Tamaligi ma le fia. O mea ia watu toe whapena ona lui tauna ai mātou le ngata o lona lava ainga o le kalesia ai maise o woma e masani mai mātou uma lava. Whawhitai le atua, whawhitai lau mena whai o leo e toe walau mai o whapena lava o nga lue ma au auna ia te oe. Talo ni nei aso whamanuia lau auna ia haini le atua, mātou te talo ia i te lau whananga e maise o le oli lona loto. Pio na mātou whalongo i lau upu le nei aso lo mātou te mā. Whamanuia inga lua, whamanuia le kalesia, whamanuia au mea mai ma wō. Whawhitai tele lo mātou tua, anga le lei mai, o fuanga o tutoe le nei aso. Mātou lafo i atu mea uma i ate oe manuia ai mea uma mātou te whaia. Sau sauta vale ma awala i teimi mātou tutoe foi atu ai. Ia iku mea uma i lau vi inga, ono lau suafa i esua mātou te talo atu ai. Amene, ma amene. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen. Well, bien, la mananga. Kako voli mauinga, ole koe kaimi pa koe sao kinga, ya tionga ya kukina. Lea wa kousi na sila ma wha konga, lea wa kuifo no kiko paliu, longa oli sana kukama. Ala wala awaku male anga sa lwalo, ya suwaku, paliu waku, kala awaku. Ile hos, ubela homos, ala fiko taitos. Ala ata mai ai wanga upa. Koe sa kinga o lea kionga ya kutilo. Leo lea kau pai. Ya pa pari paro al keli. Sai.
se siliva o se mataua o a ole balabala wa e fosia ina I love but you